Bo ta sintonisando bo kanal stima Ainda Tin Speransa ku bo programa Bista Profétiko. Bueno, un felis felis anochi. Un bia mas aki na nan riba bo kanal Ainda Tin Speransa. Awe nos tin huntu ku nos nos ruman Papu den studio tambe huntu ku nos akinan pa nos por kompartí un tremendo tema. Manera nos ta mira riba pantaya, The Lord is that Spirit, Señor ta e Spiritu i kaminda e Spiritu ta ei tin libertat. Ke men di awe nos ta bay touch un tema mi ruman Papu sumamente interesante. Si, sigur sigur Steven. E tema aki ta un tema ku foral e tempu ku nos ta biba aki, kaminda ku tin hopi siñansanan, doktrinanan ta waya bai bini, ta hopi importante pa nos por para ketu i pa nos por stablesé eksaktamente kiko realmente Dios a siña den Su Palabra, asina ku nos por komprondé Su Palabra manera debe ser i asina i tambe komprondiendo Su Palabra manera debe ser nos por biba tambe di akuerdo ku Su Palabra. Tremendo, asina mes. Ke men awe nos ta bai habri e tema aki fi otro mira ban papo. Mi sa ku base bo research, bo estudio, Bo huiswerk, mi tambe dje ki bandanan pa nos wak huntu ku orashon, pa nos wak kiko e Palabra di Dios ta bisa. Lógikamente nos tin mester di e guiansa di e Spiritu Santu, manera e Skritura ta siña nos ku E lo guia nos den tur e bèrdat. I Hesus tambe a bisa, Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat e ora ei lo hasi boso liber. Kere nos ta bai hasi un palabra di orashon, mi sa bo por kompañá nos. Sigur, sigur. Laga nos resa. Nos Eterno Dios, awenochi nos ta gradisí Bo, nos ta yama Bo danki. Ku Señor nes momentonan aki segun ainda ku e solo ta riba i e Sabat no a terminá, nos ke probechá, Señor, e momento aki pa asina ku nos por listra den Bo Santu Palabra. O Dios, awe tardi nos ta pidi Bo, na promé lugá pa Bo tene miserikòrdia di nos pekadornan, i ku Señor Bo por laba nos i limpia nos den e sanger di Cristo, di tal forma, Señor, ku awenochi nos por para limpi den Bo presensia, i ku, Señor, segun nos ta komuniká ku Bo, nos komunikashon ku Bo por ta sin estorbo, i ku, Señor, abo tambe na Bo turno por kontestá ku manifestacion, Señor, di Bo poder awenochi, segun nos ta desaroyá e tema aki. Nos no tin nada, pero nada, Señor, nada ku nos mes por claim di sa, pero awenochi nos ta dependiente kompletamente di Bo Santu Espíritu, i nos ta pidi Bo, Señor, pa permitié el e bini tuma kontrol di tantu ami komo Steven su mente segun nos ta bai den Bo Palabra, i asina ei, Señor, ku nos por Kompartí bo palabra ku kada un ku ta skucha awenochi i ku Señor bo palabra por ta asina komprendibel sine ku Señor hende por komprondé bo boluntat. Bendishoná e momento aki i duna nos un dushi momentu. Bendishoná kada un di nos, nos ta pidi den nòmber di Kristu nos Señor. Amen. Amen. Bueno, mi rumannan, nos ta bai deal ku e 2 Korintionan 3 17, manera nos ta mira riba pantaya tambe. I nos ta bai um, bai den e parti aki, pero promé ku nos bai, mi ta kere tòg, uh, mi kere kue tres parti den Skritura. Hudas unu tres, kaminda ta bisa, Rumannan stimá, miéntras ku mi tabata hasi tur esfuerso pa skirbi boso di nos salbashon komun, mi a sinti e nesidat di skibi boso i spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe ku una bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Awor, mirando e teksto aki, mi ruman Papu, e ta, bo ta mira ku asta den e tempu di Pablo ta tin un preokupashon, Pablo ku e kongregashon, pasobra el a entregá, el a prediká nan un fe, no e so, e apòstelnan, Anto, pero hende den, nan a bisa ya, e enemigo e ora ei a sòru di kruip bin ku otro doktrinanan. pa asina ei kita nan libertat ku nan ta tin den Hesus, finalmente desviá tou. Ke men di, algu por estilo nos ta hasiendo awenochi, spiertando e kongregashon, spiertando e pueblo pa lucha seriamente pa e fe ku una bes i pa semper a wòrdu entregá na nan. Dus e enemigu ta hasi kos, e ta hasi nos intrankil, e pueblo intrankil, pabia pasobra, manera bo a bisa hoy, Doctrinanan nobo, lusnan nobo, cosnan nobo, cosnan exciting. Tin ora ta drenta y e excitement tin ora ta pone bo cu bo ta perde, laat me bisa, e draad. Pero awe nos stay back, no pasobra nos ta mas sabí cu ñu hende, ni mihó cu ñu hende, pero simplemente pidiendo Dios yuda nos pa yuda e pueblo, nos mes tambe y e pueblo, pa keda den e fe cu una bes a wòrdu entregá na nos. Dus esei ta e meta awenochi. Y manera nos ta sigui mira riba pantaya, Pedro tambe, mesun cos cu Judas, Pedro awor ta drenta bisando, P'esei semper lo mi ta cla pa recorda boso e cosnan aki, ma si boso sa di nan caba y a wòrdu stablesé den e bèrdat ku boso tin awor. Ke men di ta tur e apòstelnan aki, aki nan Hechos, Lukas tambe ta skibi, P'esei, sea alerta i kòrda pa un temporada di tres aña, papiando di Pablo akinan, di dia i anochi mi no a stòp di spièrta boso ku lágrima. Ke men di, Fo'i dje tempu i ta tin hopi kos, mi ruman Pablo ta kruip drenta e apòstelnan ta manera bewaker den fe, watchman, pa vigilá tur e kosnan aki pa mantené tou den e senda korekto. Ke men di ta hopi importante lokual ku ta bai pasa awenochi, pasobra for di hopi tempu ku aflikshon i angustia di kurason mi a skibi boso ku hopi lágrima, pa no hasi boso tristu, ma pa boso por sa di e amor ku ku mi tin speshalmente pa boso. Ok, dus ke sa ke bo, mi ruman Pablo, nos ta bai duik den e tema aki. 2 Korintio 3 17 E teksto sentral aki ku ta wòrdu òf laga mi bisa asin, ku ta bin dilanti splikando ku epa, Señor ta e Spiritu i kaminda e Spiritu di Señor ta, ei tin libertat. Ke men awe nos ta bai wak duik den Skritura pa wak kiko aki ke men Pablo. Sigur, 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 sigur. Anto, wak, bo sa kita kos, papiando di e e tekst aki, bo sa, e ta un di e, òf mihó bisá, e ta e tekst klave ku ta wòrdu usá ke men di komo, laga nos bisa komo e e e e e tekst striking. E e e, kon nan ta yam'el? M'a lubidá e palabra awor aki, pero e ta e wesi lomba eigenlijk, bo por bisa, di e teoria òf e siñansa, foral e siñansa ku awenochi un bes aki tambe lo mi duna dis un tiki splikashon di dje kual ta lokual ku den e tempu pasá nan tabata yam'ele e bista modalista di Dios, ya. El a bin ta wòrdu yamá tambe Sabelianismo, ke men di basá riba e nòmber di e proponente eigenlijk, ke men esun ku tabata ta propagá e e siñansa aki. Anto avenochi nos lo ban analisá tur e kosnan aki i nos lo ban deal Ku un hende bisa the belly of the beast. Ja, si. Strike the belly of the beast. Yes. Ok. Ke meni nos tin e teksto aki, awor Señor, ok, Yahweh ta e spiritu, ah, pneuma, si mi ta bisa e korekto toch? Ja. I kaminda e spiritu di Señor ta, ei tin libertat. Ke men e teksto aki, algu ku nos ta bai wak tambe, Papa mi ta ke nos ta bai deal kuné awe, Ta ku bo sa hopi be e kosnan ta pará skibí. Ke men Beibel ta bis'é, nos ta les'é riba pantaya, e ta pará skibí den tur Beibel ku bo kohe. Dus e t'ei, e ta un feit ku e ta pará. Pero awor, e echo ku e ta pará skibí, e no ta nifiká ku mi por djis, bo sa manera piska tira un liña den un, laga nos bisa e kapítulo ta un, laga nos bisa un un awa, un un laga nos bisa ta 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 pir. E capítulo ta pir, mi ta tira un liña, e promé piská ku m'a kue, anto ya, de laman ta gutu so tin. Como di? Pero si tin tene kuenta ku, ey, no, pero tin kref, tin djinja, tin snoek. Ok, dus mi tin bai wak e laman, ta kiko e laman ta bisa, Kaba mi bai saka afó bisa kiko laman tin aden. Dus no djis piska un un piskando bisa no ta gutu so tin aden. Right? Dus nos ta bai wak awe e konteksto i no solamente un teksto den henter e kapítulo, pa nos por wak si Pablo realmente kiko e ke men ku awor Señor ta e Spiritu, kiko e ke men i kaminda e Spiritu di Señor ta, ei tin libertat. Bo wak. Mi a pone kinan riba pantaya pa bo sombra televidentenan tambe nos rumannan riba Zoom. Ok, ora bo wak akinan, e hende bisa ok, e ta pará skibí ku awor Señor ta e Spiritu. Anto laga nos bai kombiné ku Deuteronomio seis kuater, kaminda ta bisa, Tende, o Israel, Señor Dios ta unu. Ke men e ora ei ta klòp ku dos Korinio tres diesiete ta papia ku e Señor ta e Spiritu. Dus no ta nifiká ku tin un òf no tin un spiritu separá e ora ei Pablo, Papo, no tin un spiritu separá ku nos ta yama awe e di tres persona di e Deidat. Cristo mes eigenlijk ta simplemente, manera nos ta mir'era dos Corintios sinku diesnuebe, that with that God was in Christ, ke men di e Tata ta den djis un kurpa, ke el a usa na e momento ei, Cristo no ta eigenlijk e di dos persona, nos ta kita Cristo, kita e Spiritu Santu, anto e ora ei e teksto ta kla, awor Señor ta e Spiritu, punto. Awor Steven, bo sa, awor dor ku bo ta yaba touch e punto ki kaba, Mi ta kere lo ta great e ora ei pa nos por definí un tiki e siñansa aki fo'i unda el a bin, ken ta su proponente òf tabata su proponentenan, ken ta e e proponentenan mas ku nos ta bisa popular awe di e doktrina aki, pa nos mira eigenlijk kiko e ta houdt in tambe un tiki. Pasobra bo a touch e kaba. Ya, laga mi dis comparti esaki pa nos por mire, ok? Dus, pa nos por, pa nos por tin un bista cla eigenlijk di e e doctrina, e e e bista modalista, nos ta mira kinanan riba pantaya cu modalismo e ta un siñansa bieu of antiguo cu ta siña cu Dios no ta existi como tres persona eterno y distinto, ya, esta Tata, Yu i Spiritu Santu, sino ku e ta un Dios ke men di solito ku ta manifestá su mes den tres manera òf e tin tres ròl diferente, ya. Dus, den modalismo eigenlik ta wòrdu siñá ku Dios tabata e Tata durante di kreashon, Ya, e tabata e Yu durante di enkarnashon i e redenshon, i E mes tabata ta tambe e Spiritu Santu durante di e tempu di e iglesia di apòstelnan, esta den e buki di Echonan. Ya, pues, den e den e bista modalista manera nan ta yam'é, dikon ta wòrdu yamá modalismo? Pasobra e siñansa ta siña ku Dios ta revelá su mes den tres diferente modes, manera nan ta bisa na ingles, ya, tres diferente manera, ok, tres diferente ròl. Dus nos tin den e siñansa un aktor ku ta hunga tres diferente ròl den e bista òf e siñansa modalista. Awor, Tabata tin algun proponentenan di e teoria aki, kòrda bon, durante di e di dos ku e di tres siglo, ke men nos ta papiando aki nanan di aña shen i piku bin ariba ku e dos shen i piku, ya, despues di Kristu, ya. Anto e proponentenan eigenlijk di e e siñansa aki, nos meta mira, tabata un hòmber Noetes di Smirna, dus fo'i aña laga ongeveer shen aña 130 despues di Cristo pa aña 190 despues di Cristo, e tabata e proponente principal di e teoria aki, ya. Despues nos ta haña na aña entre aña 215, 250 nos tin Sabellius eigenlijk, ya, cu a, bo por bisa el a sistematisa E teoria òf e siñansa aki, eigenlijk bo por bisa el a bòrdele i hasiele e kos ku el a bira awe. Anto bo tin Praxias di Roma tambe ku fo'i aña ongeveer 180 pa 230. ku tambe tabata un proponente di e siñansa aki. Awor, un kos masha importante ku mi ke kompartí awe tardi ku bo ta, pasobra awe e e e e bista modalista aki e ta wòrdu laga nos bisa usá kontra di e doktrina di e Trinidat òf e Deidat, anto mester sa ku Sabelius den su tempu e su problema no tabata ta Trinidat, sino Sabelius su reakshon ya tabata ta kontra di e te òf e doktrina òf e siñansa di triteismo, keme e siñansa ku tin tres Dios. Ya, pues su problema no tabata ta Trinidad, pero awe nan ta us'el pa ataká Trinidad kuné, ya, i bo sa hopi bia e proponentenan awe ku tin e siñansa aki, hopi di nan ta claim ku nan a risibí eigenlijk revelashon di Dios, ya, riba e asuntu aki, ya. Awor, ora ku bo wak Revelashon, ku bo bisa revelashon, revelashon eigenlijk ta algu ku tabata skondí, Steven, i ku awor el a bini i bira kla pa tur hende por mir'é. Ta bèrdat? Awor wak, kon por ta posibel ku e ta revelashon siendo ku ya Nohetius, Sabelius i Praxius Ya nan tabata siña e e siñansa aki kaba. Juist. Bo ta komprendé? Bent un revelashon. No. Pues ta algu ku no ta aworakí nos ta mir'é òf tend'é, pero ta algu ku ya kaba durante di e di dos pa ku e di tres siglo, ya, ya e tabata un siñansa kaba durante di e diskushonnan ku tabata ta tin durante di e tempu ei, ya, Sabelius a a a a yega n'e konklushon, ya, ku e Dios aki ta un Dios e ta, pero e ta e ta hunga difere tres diferente ròl. Yes. Yes? Pues no, verdad, mi djise ku a kai afó ke sigui numa. Sí, dus, ku otro palabra, nos tin ku para ketu pa nos por wak e siñansa aki den tur ángulo, pa nos por mira ku e siñansa aki ku e ta e ta e ta e ta den armonia ku lokual ku Dios a revelá di su mes den Skritura. Oké? Mi djis wak mi por bai e siguiente pa bo. Ya bonita. Yes. Ya por cambia no mi ta cambia pa bo. Yes. Ok, pues manera pa bisa awor ei, awenochi nos ta deal ku e versíkulo aki, ya, pasobra e ta un versíkulo, bo sa ku bo tin ku Tuma bo tempu i analis'ele kuidadosamente. Ya? Anto ta bin laga nos bisa sierto preguntanan e ora ei mesora ora ku nos mira e versíkulo aki. Pregunta number unu ta, Kiko realmente e apòstel Pablo tabata papiando di dje den e versíkulo aki? Ya. Akaso Pablo tabata identifikando Kristu ku e spiritu santu, bisando ku no tin diferensia entre e spiritu santu i Kristu? Ante di tres problema ta kon pa solushoná e problema aki. Ya. Pues e pregunta prinsipal Hesus ta e Spiritu Santu? Ta esei ta lokual ku e apòstel Pablo ta siñando den Segundo Korintio tres vèrsikulo diesshete? Sí, ta e pregunta ku nos ta bai kontestá. Ya. Sumamente importante, televidentes, pasobra bo sa hopi bia mi a mi a mi a ripará ku hopi di e proponentenan di e teoria aki òf e bista modalista aki Si e tekst ta fit nan teoria, ya, manera Steven a kabi bisa hoy, nan ta tira nan liña ku e promé piská ku a bin ariba, ya, i e piská ei ta bira eigenlijk e, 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 kon nos ta bisa, e piská ku nan ta bai kas kuné. Ok? Mesun kos, e proponentenan di e siñansa aki, nan ta pick and choose, anto hopi bia nan no ta wak konteksto, nan no ta wak nada otro rondó di e tèks, pero si e tèks ta bisa, Señor ta e Spiritu, pa nan, loke e tèks ta bisa ta ku Cristo ta e Spiritu Santu. Ya, i ta netamente esei awenochi nos kier, bo sa, break down te den detayes pa nos por mira eigenlijk kiko realmente e apòstel Pablo tabata ta papiando di dje. Yes. Bo sa, Pablo, promé ku nos sigui, sa si bo por djis así un fabor e kos a. Nos bisa a pega un rato asina aki. Ja. Laga mi djis personan ku ta wak nos online djis un ratiko. Si, mi sa si bo djis rek wak si e mouse ei ta. Si ta. Djis un ratiko mi rumannan online. Sombra nos, si, djis move ben wak. Ok, mi mata dikon esaki. Mira un stek preto einan, djis saké in ke bek. Si, juist. Ken ke bek pa mi wak. Si. Mira mi wak si ta move. Este move, ja, wat move, ja. Si, move, dus si ora pesnan ku ta wak mi ta bai Start e zoom back. Si, un kos straño pasa aki mi ruman Papu, ku a ku a kai ku ofo. Ke ben di, ok. Dus asina ta rumannan, djis un tiki pasenshi, nos ta bai buta back online aki. Anto yori pa nos por sigui. Ta kono ku ta soso? Sigur, sigur. Si. Sa ki ta pasa Steven ora ku bo ta ataká enemigu Si. In the forefront. In the forefront, la paga e computer mes. Juist, pero nos ta bai, nos ta bai bini bek akinan. Nos ta pidi e rumannan ku t'ei online pa nan por, bo sa, segun nos ta, nos ta elaborá riba e tema aki, ku bosnan por resa pa nos, pa asina ei, bo sa, ku Dios por intervení poderosamente i tene e enemigu den skakmat pa asina ei ku e e e studio aki por bai dilanti den nòmber di Hesus. Sigur sigur, laga mi wak, nos ta bole bai pone e powerpoint. Asina ei nos por, sí, rumannan ta bel nos pau, pero nos no por cuye. Nos ta bay medio de grabacion, pero nos ta contento cu nan a paga tinu mesora mesora. Mi tambe mir'é sowieso. Yeah. Gan wak. Bon, nos ta bay butele den e Zoom, anto yora ya nan por volg nos bek Rapidamente. Pa nan kòrda tambe ku nos ta live riba YouTube tambe. Yeah. Ke men di si e kò kai afó riba Zoom, nos ta riba YouTube, nos ta riba Facebook. Ke men di e kò ta sigui gewoon ni nada un pasa. Ok, nos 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 ta bek aki nan, Ruman Pablo. Amen, amen. Bon, yori continuando riba locual cu bo ta splica hoy. Dus e e textonan aki mesora bo por link nan y bo ta forma facilmente un doctrina eigenlijk. Ja. Pasobra ta bisa ok, manera 2 Corintionan 5 ta bisa cu esta cu Dios den Cristo, ke men e Tata Den Cristo, ah, te Tata ta e Spiritu, ah, e Spiritu Santu, ke men eori no tin un asuntu eori ei mas di um, e deidad di Tata yu Spiritu Santu. Dus, asina basá riba e vers, solamente e vers aki, nos ta bari tur e deidad fo'i mesa. Pero eori e pregunta ta, manera bo a splika hoy, ta asina ki mes e teksto ta bisa? Sí, e ta pará skibí, pero Kiko e eskritor ke men? Sigur. Pasobra yori nos tin bai find out kiko e eskritor ora ei realmente ke splika den henter su karta. No e punto aki so. Precies. Kiko henter e karta eigenlijk ta splika. Pasobra kòrda bon, ta un karta e ta. Ja. Anto nos tin sa kiko e karta na e iglesia di Korintio ta bisa. Dus e ora ei nos por resumí basá riba e pensamentu ei, manera bo a menshoné awor, Bisando yori ku e Tata ta tur i den tur, manera Efesionan 4 ta bisa, pues ta un Dios, ke men di gewoon letterlijk één, nummer één, un Dios, tin kual ta e Tata solamente, manera mi a menshoná hoy, manifestá den ku tres ròl òf tres forma, e mes ta move den e kurpa di Hesus i tambe den e otro forma di e Spiritu Santu, pues segun e análisis e konklikushon ta ku algun a yega na dje e ora ei ta ku no ta eksistí Tata, Yu, Spiritu Santu sino e Tata so. Ok, dus nos ta bai wak algun puntonan mi ruman Papu, mi rumannan online tambe. Ok, manera mi a pone riba pantaya ya e ora bo por les'é keda sin lubid'é mas, pasobra semper ta bon pa ora bo studia un un vers, studia henter e kapítulo. Sigur, sigur. I posiblemente studia e kapítulo anterior, studia e kapítulo ku ta bin despues, ta pa bo por komprondé ta kiko e hende ta trata di splika. Ya. Right? Dus no pick and choose, anto pasobra bo por saka, bo por saka for di konteksto. Sigur, sigur. Anto, dus e ora ei, nos ta bai analisá e ora ei, mi ruman Papu, e e palabra so un hende por bira bisa e ora ei, mi ruman, pero ata e E e e grego e lexicon griego ata ata e concordancia ta bisa cu ata e palabra skibí akinan pa spiritu ke men ta Spiritu Santu. Ja. Right? Ja. Pero nos por haci esey Pablo, nos nos por cue djis den e e e concordancia paso e tin un number y bisa wel t'esey e ta? No. Pasobra Bo sa, nos ta deal eigenlijk, ora ku bo ta deal ku Bijbel, Steven, Ja. nos tin ku keda kòrda ku nos ta deal ku un un algu akinanan ku unu. El a wòrdu skibí eigenlijk pa un oudiensia ku ta diferente for di nos, ya, ku un background diferente, ku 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 palabranan diferente. Ya, a bisa na papiamentu nos tin un palabra mayoria bia pa tur kos ku nos ke men. Juist. Pero ora ku ta trata laga nos bisa di e lenganan original den kual Skritura a wòrdu skibí, no tin un palabra pa tur kos. Ya. Ya, tin diferente palabra pa diferente kos ku diferente nifikashon tambe. Ya, dus nos tin ku pone nos mes Den sapatu eigenlijk di e hendenan ku a skibi. Ja. Anto pa nos por komprondé eigenlijk kiko nan òf un palabra ku nan tabata usa, pakiko nan tabata us'é, pakiko nan tabata usa e otro un palabra akinan. Dus, un palabra tambe por tin diferente otro nifikashonnan. Dus ta konan ku nos tin ku para ketu riba dje i pa nos anto ta p'esei e ora ei, Steven, konteksto ta ki. Korekto. Ya? Dus ora ku bo lesa e konteksto di e karta, bo ta bai komprondé e intenshon di e eskritor. Anto e ora ei bo por komprondé ta dikon el a bisa sierto kos. Ya. Ya, i ta esei nos ta bai find out awenochi. Pasobra mi wak den e mesun kapítulo dos di Korintio, por ehèmpel si mi a djis kore un tiki den dje, pa mi por, mi a bai les'é kompleto, pa mi por wak e palabra spiritu, ku ora e bin dilanti si djis pasobra el a menshoná spiritu ku si e ke mene meun ko. Ya. Anto ora bo wak akinan, por ehèmpel, E manera di e teksto ta bisa, Awor esun ku ta stablesé nos huntu ku boso den Kristu, ok, unu, i a ungi nos ta Dios, dos, kende tambe a seya nos i a duna nos e Spiritu, tres, den nos kurason komo garantia. Ok, dus aki na awo e ta usa e palabra, e nos ta mira kon e e Strong ta duna nos. Numatos. Sí, numatos. Ok, pero nos ta sigui wak. Pasobra, ok, ora bo wak, ke bo ta bai wak e research, bai wak kiko mas e e teksto òf e e palabra por ta nifiká, anto e ta bisa ki nan den e den e griego antiguo e palabra por ehèmpel akinan theos, Dios, ta wòrdu usá komo Dios òf deidat, òf un deidat, pero no tur ora tampoko den tur konteksto e ke men e tata. Esei tambe nos tin tene kuenta kuné. Ok, òf pasobra asta bo ta bisa manera nan ta yama un hende, mi ta kòrda ora Abraham tambe a kore bùig e di Señor. Nos a kòrda ora e tres angelnan a paresé òf ya pa e ta tres bishitante. Ja, precies. Dus komo rèspèt, Señor, el a buig pa pa Señor. Ta djis un rèspèt, pero sin ke tabata sa ken nan ta ta. Juist. Dus atrobe e palabra ta kòm voor. Awor, sigui mas, e ta bisa nos e ora ei, dus e trans tradukshonnan akinanan di e Beibel, e ta bisa is most often capitalizes as God to refer to a supreme being, ok, is most often to refer to God, to the supreme being, but it can also refer to a to pagan gods. E ta cambia awor, mire, idols or powerful rulers depending on the context. Bo siempre hasié kòrá, e ta dependé dje contexto. Amen. This Greek phrase means the pledge of the Spirit in our. It comes from the Bible, especially written by the Apostle Paul in 2 Corinthians verse 22. Ok, so akinan atrobe ta un otro asunto ta bin dilanti, pero e meun palabra spiritu tambe ta wòrdu usá. Yeah. Ok, dus esei mi ke mi ke highlight. Akinan por ehèmpel ami djis, ok, ok, mi manera di bisa einan meimei, this means of the Spirit, the means of the Spirit, e por referí tambe na Holy Spirit, ok, that means in the, it, e bisa, it usually connects the word of hearts or minds, tambe ta un otro asunto atrobe, ke nos ta bai wak tur eseinan, laat mi bula djis esaki, ok, dus mi ta gusta pidi aki, e ta bisa Pablo ta usando un palabra di negoshi pa splika un idea spiritual. Ok, mira Hesus semper tambe a hasi duna parábolanan, komparashonnan, pa hende por catch e idea spiritual tras dje asuntu. Anto e bisa duna e Spiritu Santu na e kreyentenan ta manera Dios a hasi un pago inisial òf un depósito Ke mei ta duna e Spiritu komo garantia. Bo mira kon bunita Dios ta? E ta e ta e garantia ku Dios di Dios ku e lo kaba ku loke el a kuminsá i duna e kreyentenan bida eterno den futuro. Dus, e versíkulo kompleto ta tradusí, Dios pone su seyo di propiedat riba nos i pone su Spiritu den nos kurason komo garantia. Ke mei akinan Spiritu ta bin dilanti. Ok, aki nos tin un otro teksto pa bo. Usando bo atrobe e mesun number. Sigur, sigur. I had no rest in my spirit. Abo, ora bo lesa e teksto aki pa bo. Mi no tin un deskanso den mi spiritu. Juist. E meun palabra. Precies. Dus bo ta mira gelijk, Sí. Steven, ku ya e e e sentido di e palabra spiritu ya e ta kambia akinan. Ya. Ya? Dus, Ta pa abo ku ta skucha awenochi, keridos, ta pa abo ora ku bo ta studia e Palabra di Dios, pa bo por bo sa para ketu i analisá tur kos, manera nan ta bisa metikulosamente, ya, pa bo por komprondé realmente kiko e persona, e eskritor ta papiando di dje. Manera e tèks ku Steven a kaba di pone riba riba skrin akinanan, ya, e no tin deskanso òf sosiegu den su spiritu, ya, ta duna nos mesora un bista di un hende ku ta deprimí, e tin strès, ya. Pues, e mesun palabra, numa, ya, e palabra ke men di ku ta wòrdu tradusí for di griego pa e palabra spiritu, pero nos ta mira ku den un teksto e por ta referí na e spiritu santu, den otro teksto e ta referí na algu kompletamente diferente. Juist, meun palabra, meun number den den strong. Ok, laga nos wak aki mas nos ta haña mas ki dos tres ehèmpel mas. Ok, dus, mas djis pone banda di otro. E awor Señor ta e Spiritu, anto dos Korintio dos diestres, ku ta un tiki mas promé ku e versíkulo diesshete di di kapítulo tres, awor mira eksaktamente mesun palabra, dos nifikashon diferente e tekstonan aki ta duna. Ok, ban wak kiko mas. Dus mi ta pone e konan pa nos mira. Manera ta bisa den e konteksto aki den mi spiritu ta nifiká den profundidat di un persona su mente, emoshon, pensamentunan, e no ta den sosiegu den su paden, right? Diferente for di e otro konteksto. Bende intrankil Juist. den su, den su, den su mes. Juist. Usando e mes mes atrobe e men palabra. Esaki nan no ta bay lesa nan, nos por saka djis su screenshot, bo ta mira kuantu be den Bijbel. Vários kaminda mas e palabra spiritu ta bin dilanti, pero kada be ku un otro konteksto, otro nifikashon. Ok, dus awor nos a yega bek atrobe. Ne wak si bo bula algun kosnan. Ok, dus spiritu tambe nos tin e palabra rosea. Atrobe den hebreo, rua, rosea, spiritu, e rua ta bai bek serka Dios, òf e spiritu ta bai bek serka Dios, òf e rosea ta bai bek serka Dios. Of tin cierto contexto Spiritu Santo. Dus nos tin cu bay wak e aki con e coy. Anto ata un otro con mas aki. And you shall go before him, e lo bay dilanti di dje den spiritu y poder di Elias. Un otro con mas aki, ruman Pau. Ki bo bisa nos dje esaki atrobe? No, paske atrobe bo ta mira e variedad atrobe, bo sa, den e den e E nifikashonnan tur di e palabra spiritu. Ke men di, nos no por pinpoint nunka. Dus, dor di dis lesa un versíkulo ariba ariba, nos no por dis pinpoint bisa an i disidí pa nos mes ku, ey, akinan e ta nifiká Spiritu Santu, òf ora ku e ta kuminí nos, nos ta bisa an, akinan e ta nifiká tal kos. No. Un dje reglanan importante den Skritura ta, Skritura tin ku interpretá su mes. Nos no tin ku duna Skritura su nifikashon, pasobra n'e momentu ku nos kuminsá imponé un nifikashon riba e tèkst, nos ta buta ku e tèkst ta haña enteramente un otro nifikashon di lokual ku Dios no a intenshoná. Sumamente importante, keridos. Juist. Ke men di beyendo e ora ei, dus el a bai dilanti, esta Juan a bai dilanti den e spiritu, mesun number atrobe nos ta mira riba pantaya, i poder di Elias. Atrobe nos ta mira varios teksto bin dilanti, ami djis bula esakinan, e tin hopi teksto. Ok, por ehempel, meneer ta bisa kinan, Watch and pray that you not enter in temptation, the spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Nos a troba un otro palabra, ah, meneer ta bisa kinan, 1 Corintio 2 diesun, Even so the things of God knoweth no man but the spirit of God. Ok, of e ta bisa asta e hende tin e spiritu di Cristo den dje, spirit of God, e hende ta, kon e bisa koe, kansá den su spiritu, el a bin den e spiritu i poder di Elias. Dus varios ta e e diferente, e meun palabra den diferente konteksto. Anto wak esaki pa un bek mi ta Switch riba esun diba, e ta bisa, Let this mind be in you, Filipense dos sinku, which was also in Christ Jesus, òf laga tin e aktitut, tradusi na papiamentu, ku tabatin tambe den Kristu. Awor, e meun palabra mente, kòrda bon, ta referí tambe spiritu. Dus laga e spiritu aki tin den bo. Anto ora bo lesa Filipense dos, unu te ku kuater, despues seis, ku e te ku diesun, Bo ta mira bèrdat ku Pablo ta papiando di hey kon nos mester ta. Right? Dus e aktitut òf e spiritu òf e mindset, e mente, pero e mesun palabra atrobe, spiritu. Bo feel no? Sí, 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 sí. Ok. Ta hopi interesante, Steven, pasobra bo sa, vooral riba e e tópiko ku nos ta papiando kinanan di dje, E versíkulo ta un versíkulo ku, bo sa, ora ku bo wak e superfisialmente, un hende por tin e tendensia na pensa, wèl, Pablo ta referiendo akinan den e tèkst ku Kristu ta e Spiritu Santu. Ya? Ke men di, anto wak, esei ta buta ku hopi bia e hende ku e no a para ketu pa studia e e e e e tekst of studia e Bijbel grondig, e por e por wòrdu mové hopi fásil, ya, for di kaminda e ta pará, djis pasobra e no a komprondé un versíkulo ke men di adekuadamente. Ya, i ta esei realmente tambe ta pasando. Ok? Ku hopi hende, si bo ripará bon awor aki, hopi hende ta bezig ta, laga nos bisa, nan ta move for di e e fe adventista, basá riba e tipo di siñansanan aki. Basá riba e versíkulonan manera esaki, anto esei ta algu di basta preokupashon. Korekto, korekto. Ta p'esei nos a kuminsá bisando ku e fe ku una bes a wòrdu entregá na e santunan, ke men e apòstelnan tambe ta ta deal ku tur esakinan manera nos ta hasi awenochi, anto p'esei nos ta tuma tempu. Ok, Pablo, Pablo travel binte akinan den studio, pasobra e ta, wak, si, si bo ta tin un otro koe hasi, mi lo bo keda kas. Yes. Right? Ah, pia riba otro, dal un cocktail, pero dor ku bo ta mira ke ta asina importante, i nos ta mira e nos ta para ketu riba dje, pa e rumannan no sluip bai ku tipo di señansanan asina, sin pa nan mes para ketu. Ta p'esei awe e studio aki tuma nota di kada un kos, Pasobra kada un parti ku nos a bay trese awe ta importante. Mi ta bula algun kos logikamente pa pa nos por yega na e e otro partinan ku nos tin. Pasobra nos ke splika i yega na e konklushon. Entonces awor bo ta mira algun, ma kue nan pone dies banda di otro. Awor mira varios parti, dos Korintio tres tres, e ta bisa, Skirbi no ku ink, sino ku e spiritu di e Dios bibu. Ok, ayinan bo ta mira spiritu den nos komo garantia. Dos Korintio dos diestres, Mi no tabatin sosiegu den mi spiritu, e spiritu di Señor. Anto kinan nos ta mira dos Korintio tres ocho, kuantu mas glorioso e ministerio di e spiritu lo no ta. Ke men varios bes e ta usa e palabra e spiritu, ministerio of spiritu den mi, ku tur e kosnan aki ta bon pa nos por sa awo kiko e ta nifiká. Dus ban sigui analis'é. Mi no sa si tin algu bo ke buta, ok. Paso una bes ku nos ta bay Ku e parti. touch e parti ei si, Lo ta great pa nos por para ketu un ratu den e kapítulo mes en kuestion, Segundo Korintio kapítulo tres. Bo sa si nos wak, Steven a kaba di pone un pida di dje aworat riba skerm, si nos wak bon, Pablo ta bisa kinanan kuminsando den versíkulo sinku, E ta bisa no ku nos ta kompetente di nos mes pa pensa ku algu ta bini for di nos mes, ma nos kompetensia ta bin di Dios, kende tambe a hasi kompeten hasi nos kompetente pa ta sirbidónan, skucha bon, rumannan, un kompetente pa ta sirbidónan di un aliansa nobo, no di e lèter, sino di e spiritu, pasobra e lèter ta mata, ma e spiritu ta duna bida. Ok? Awor wak, si bo kuminsá wak for di versíkulo unu den e kapítulo aki, ta interesante pa nos tuma nota ku algu algu tabata sosodiendo, ya? Pablo a bini Korinto, anto Pablo a bin ta prediká akinanan na Korinto. Awor, bo sa, den e tempu ei, tabata tin algu sumamente importante pasobra pa bo por a wòrdu rekonosé eigenlijk den e tempu ei komo un mensahero òf un un obrador genuino, bo tabata tin mester di karta di rekomendashon di e iglesia di Jerusalèm, ya, pa ora ku bo yega kaminda bo ta bai, nan por rekonosé ku bo a wòrdu mandá dor di, laga nos bisa, e headquarter di e tempu ei, ya, ku tabata e iglesia na Jerusalèm. Ya, awor Pablo no a bai ku karta di rekomendashon. So, ora ku el a yega yanan, el a hañ'el eigenlijk ku un difikultat, pasobra si bo no tin karta di rekomendashon, ya, ya bo ta bira un tiki sospechoso. Sí, di ken bo ta? Juist. Ya, pasobra tabata tin hendenan den e tempu ei ku práktikamente bo por bisa nan tabata hasi negoshi ku e Palabra di Dios. Anto, si nos lesa e kapítulonan promé, nos lo tuma nota djesei. Ya? Anto, awor, Pablo tin ku laga nos bisa, e tin ku por konfirmá ku e ta un obrador di Kristu berdadero, pero awe problema ta en tin karta di rekomendashon, anto e ta bisa nan ku tende, Mi no tin mester karta di rekomendashon, Pero e almanan ku a bin na Kristu akinanan, nan ta nos karta di rekomendashon. Skibí awor, no ku ink, sino skibí ku e spiritu di Dios, no riba tabla di piedra, sino riba tabla di nan kurason. Ya? Ke meni, nan ministerio tabata ta tin ku fungi komo karta di rekomendashon. Ya? Pasobra wak, laga nos ta sinsero, bo por tin karta di rekomendashon, pero esei no nifiká nada ainda. No. Ya? Pero Pablo tabata demostrando ku e ta un obrador, un trahador di Kristu di bèrdat, no pasobra e tin karta, sino pasobra e resultado di su ministerio ta sirbi komo evidensia. Ya? So, awor, pa nos bai bèk na e na e versíkulo. Nos mete riba screen mesora. Yes. Ya? Bo ta mira e wor, e ta e ta e ta sigui den versíkulo shete, e ta bisa, Kòrda bo el a bisa kaba den versíkulo seis ku e lèter ta mata, ma e spiritu ta duna bida. Oke? Despues den versíkulo shete e ta sigui bisa, Ma si e ministerio di morto, ya, ku ta e ministerio òf e e aliansa di e aliansa bieu ku ta e lèter, ya, Wak e ta bisa, Grabá ku lèter riba piedra a bin ku gloria, asina ku e yunan di Israel no por a fiha nan bista riba kara di Moises pa motibu di e gloria di su kara, ku poko poko tabata disparsé, kuantu mas glorioso e ministerio di e spiritu lo no ta? Versíkulo nuebe, Pasobra si e ministerio, wak awor, di kondenashon tin gloria, muchu mas e ministerio di hustisia ta abundá den gloria. Pasobra di bèrdat loke tabatin gloria, den e kaso aki no tin gloria, pa motibu di e gloria ku ta surpas'é. Pasobra si loke ta disparsé poko poko tabata glorioso, kuantu mas grolioso loke ta permanesé ta. Nos ta mira? Ke men di wak, Pablo. Nos tin un pregunta einan, mi sa ku ta, mi sa, nos ta tuma pregunta despues si, pero mi djis chep wak ki Clary ke men. Ya. Ta Clary ta tin. Ya, mi a komand'é. No, esei no ta sali den e Zoom. So ta un otro PowerPoint. Pero lo bo bai mi hañ'é si. Ok, so, nos ta mira ku den e kapítulo aki, Pablo ya kaba a kuminsá ta move bai den un tema enkuanto di e aliansanan. Anto e ta e ta hasi un kontraste, Steven, entre un aliansa bieu, ya, ku un aliansa nobo. Anto e ta pone práktikamente, mi tin aki na nan ke meni un tiki pa nos poi un bista mas mihó di dje. Nos ta mira aki na nan diferensia di aliansa bieu i aliansa nobo. Wak bon, bou di aliansa bieu nos tin lèter di lei, ya, skibí riba tabla di piedra. E aliansa bieu e ta mata. E ta un e ta un e ta un ministrashon di ministerio di kondenashon, ya, siendo ku e opuesto awor di aliansa nobo e ta spiritu di e lei, ya, e ta skibí den kurason òf den mente, e ta duna bida, anto e ta e ministerio tambe di hustisia. Ya, m'a pone algun versíkulonan eibounan ku nos nos por wak nan pa nos mes, ya, pa bo por mira tur e kosnan aki ku nos ta nos ta papiando di dje, ya. Ke men, Pablo su tema ta un tema ku eigenlijk ya nos por kuminsá bisa kaba E main point di su karta no ta enkuanto di Spiritu Santu, sino su karta e main point ta e, kon nos ta bisa, e distinshon òf e diferensia entre e aliansa bieu i e aliansa nobo. Yes? Enteramente un otro kos foi hopi be loke, komo nos bisa e versi mi ku e. Kla ta asina. 2 Korinto 3, 17, Mi por komprondé un kos, pero ora mi bai analisá e kapítulo mi ta mira un otro kos. Sigur, sigur. Ke men loke bo a Sigur, bin ta sigur. splika ta leu fo'i loke mi por a djis ku e vèrs ei i saka un konklushon for Ya, dje. eksaktamente, ya. Na mi dus duna, na mi dis duna ke men di dos voorbeeld di lèter di lei i spiritu di e lei, ya. Ya. Ora nos ta papia di lèter di lei, nos ta papiando di lokual ku nos ta mira lèterlik skibí den e lei, ya, ke men e e e e parti eksterior di e lei, ya. Hesus nos ta kòrda den Mateo sinku, 21 a bisa, Lo bo no mata, ya, esei ta lèter di lei. Ya. Oke? Pero. E ta bai mas leu. E ta bai mas leu, pero ami ta bisa boso, Si un hende yama su ruman kens òf idioot òf bobo, ya. El a mata kaba. El a mata kaba. Ya. Dus, Hesus ta mustra nos ku bo tin e e e e e prinsipio eksterior di e lei, ya, no mata, pero bo tin tambe e parti ku ta ku ta reach mas ayá paden. Ya. Ya? Anto, Hesus a Hesus a laga nos bisa, El a pone kinanan rabiamentu, insultá inteligensia di hende, ke men yama hende bobo òf idioot, ta un forma di mata. Un otro voorbeeld ta, Lèter di lei ta bisa, Lo bo no kometé adulterio. Ya? Awor pa e hende no pensa ku adulterio ta dis, bo tabata ta kemeni ku un otro hende ku no ta bo hende òf wat dan ook, Hesus di, Pero ami ta bisa boso, deseo malu tambe. Ya? Kemen esei ta diferensia entre Lèter di lei ke men ku ta loke ku ta loke ku ta ku ta eksterno, ya. Anto bo tin e spiritu di e lei ku ta loke ta interno, ya. Dus ta pa bo komprondé tambe ku e lei no ta basá solamente den gedrag di hende, sino e ta bai muchu mas aden i e ta husga Intenshon. Ku ta spiritu ei. Juist, pensamentunan, deseonan di mas profundo ku nos tin den nos kurason. Anto ta p'esei hopi bia hende un por husga otro hende pasobra ta mira ki tin den kurason di hende. Juist. Ya? Ta p'esei husgamentu mester keda pa Dios. Juist. Pasobra Dios sí Ta mira. Ta mira parti paden. Juist. Ja? Tremendo parti. Anto berdad. Dus e Manny laat ons bisa, ora mi wak aki na riba pantaya, um, nee, wak, bai riba screen. Pa nos wak, dus nos tin un par di pregunta tin ku hasi, den e kaso aki. Nee, wak, si ta cambia. Kere pega un rato aki. Dame wak. Ok, si el a cambia. Dus nos ta mira akinan, nos por haci pregunta y ora, ki ta pasando na e iglesia di Corintionan? Kico ta e pensamento, manera ya bo a cuminsa deal cune caba, cu Pablo ta bezig ta atende cune akinan? Kico Pablo ke haci duidelijk? Mira, dus ta preguntanan ora bo wak, anto e koe ta hiba bo na, ok, lembe wak mas ayá kiko e kapítulo ta bisa, no solamente e versíkulo 17, pero sino henter e kapítulo. Anto ora bo ta kuminsá mira e want un ratu, pasobra ta bisa wak, manera bo koe awor tin ta hasi negoshi ku e palabra, e ta bisa pasobra nos no ta manera asina hopi hende kende ta kana hasi Negoshi ku e Palabra di Dios. Na tur manera bo a splika kaba e parti di karta di rekomendashon. Ku tur eseinan, biniendo abou tambe, si bo ku e versíkulo 6 tambe kaba, ku eseinan e lèter ta mata, dus mi ta skip e parti ei. Pero wak un parti bunita aki ku m'a highlight aki nan, ta bisa, I asina un konfiansa nos tin dor di Kristu Pa ku Dios. Kamente kiko Cristo a hasi anto pa bo? Na mire, dus Cristo a hasi algu speshal ku Pablo ta trata di highlight akinan. E ta pone nan back on track, e Korintionan ei on track back, mustra nan hey, tin algu ku Hesus a hasi, na, ku Dios a hasi dor di Cristo, wak awo. E ta bisa akinan, ma e, ma si e ministerio di morto. grabá ku lèter riba piedra, lèter riba piedra, ok, a bin ku gloria, asina ku e yunan di Israel no por fiha nan bista riba kara di Moises pa motibu di e gloria di su kara. Pero ki ta pasa ku e gloria? Poko poko e tabata disparsé. Sigur, sigur. Anto awor e ta switch, kòrda bon, den un Korintio kapítulo 3 nos ta bezig kuné, anto e ta switch bisa kuantu mas e ministerio di e spiritu lo no ta. Kaba ta mira e ferskil, manera bo splika kaba, e e e e bieu, e lèter, ku e bai na e spiritu. Juist. Keme esun lo a hiba na e otro. Otro, ja. Manera ta bisa den Galatio, ok, ku e lei ta sirbi komo un yaya òf un tutor pa guia nos na Kristu. Amen. Tremendo e ta. O, nos ta sigui bai un ratu den purá, grabá ku piedra. Ok, Dios e ora ei pasobra si e ministerio di kondenashon tin gloria muchu mas, ke tu bai Pablo ta den meun kapítulo, e ministerio di hustisia ta abundá den gloria. Ya, Steven, bo sa kiko ta masha interesante den e versíkulo aki? Pasobra Pablo a kuminsá ku lèter di lei, ke men aliansa pieu, el a yam'é lèter di lei, el a bisa e ta mata, ya, e ta e ministerio di kondenashon. Pero si bo mira bon akinan awor, Pablo ta trese un elemento masha importante pasobra siendo ku e lèter òf e aliansa bieu ta wòrdu konsiderá komo un ministerio di kondenashon, esun nobo ta wòrdu konsiderá komo e ministerio di hustisia. Ya? Ke men di, ta algu ku e tin ku pone nos kuminsá pensa un tiki mas profundo. Ya? Pasobra ku ora bon, e ministerio akí ta e ministerio di e spiritu, e ministerio di hustisia. Dus, Pablo ta bezig ta dunando e mesun kos, diferente, na mi bisa nòmber awor akí, ya, pero e ta referí na e mes un kos. Juist. Mi a bisa e ta bezig ta bòltu e buki di tur banda pa bo mir'é. Ah, bo mira e zijaanzicht. Ah, e manera bo mira e Bijbel aki nan ta nabe den banda, nabe patras, nabe djaki, nabe. Ta pa bo komprendé tur e dimensional, tridimensional, ocho dimenshon di e meun palabra pa bo no faya, pa bo no hera, pa bo komprendé ku ta Cristo ta nos hustisia. Ok, dus e e e ok, esun bieu a pasa, ok, awor ku nos ta bai n'e nobo, ok, nos ta bai den esun di e spiritu ku ta abundá den gloria. Awor wak, e parti di spiritu, pasobra normalmente spiritu ta un kos ku, laga nos bisa bo no ta mira, dus e ta algu ku ta obra paden ku wowo di hende no por mira. Dus e ministerio di e spiritu ta obrando asina aki, pasobra ta bisa pasobra di bèrdat, Loke tabata den tabatin gloria, den e kaso aki no tin gloria, si bo kompar'é ku otro, pa motibu di e gloria ku ta surpas'é. Ta p'esei nan a bisa eigelijk, Kristu tambe a bisa, Tin unu mas ku tèmpel ta akinan. Bo mir'é? Anto tambe bo ta kòrda e e parti kaminda e ansianonan tabata ta lamentá ora nan mira e promé tèmpel, nan di, E e hòmber, esaki no ta meunko. Pero sinembargo, e tabata mihó Paso Cristo a bin den dje cu mihó gloria. Awor esai e ta tin gloria, claro, manifestacion, ora cu candela ta ba, huma, temblor, yen co, pero awor Cristo mes, e Rey di gloria, a bin den su tempel. P'esei e ta mucho mas glorioso cu esun cu ta tin tur e acto visibelnan cu bo tabata mira. Ok, dus Moises, berdad, su cara tabata bria, Nan no por a mir'é, pero e tabata bai. Awor a bin un mas mihó, un muchu mas glorioso, Cristo Jesus, esun mes mes. Tempel mes, mas ku tempel ta kinan. A ta bisa pasobra si loke ta, ok, mi a ku esei kaba, teniendo anto un speransa asina, dus Pablo ta dunando nan speransa. Nos ta papiando ku hopi frankesa i nos no ta manera Moises, kende a tapa su kara ku velo pa e yunan di Israel no keda wak e fin di e gloria ku tabata disparsé. Nan a wak, wak e parti aki, ma nan mente a wòrdu enduresí. Esaki ta e kofe velo, pasobra te dia djawe, ora nan ta lesa Tèstamènt Bieu, e mesun velo ta keda sin wòrdu kitá. pasobra ta den Kristu e ta wòrdu kitá. Den e kos asinda. Sigur, sigur. E den evento, nos ta mirando kaba Pablo poniendo e, kon se bisa, e crux of the matter akinanan, e sentro, e, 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 e kaminda e kos ta sinta, ta den Kristu e kos ta sinta. Te ta bisa, pasobra ta den Kristu e, e ta wòrdu kitá. Ka ya nos haña kaba akinanan e juice di tur loke Pablo ta trata di splika, ke men di dos Korintio tres diesshete, mester tin algu di aber ku lokual ku nos a binta papia. Juist, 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 juist. En por tin un otro nifikashon, un otro konteksto den un konteksto, Sí, sigur, e ta sigur. bai. Ya, e mester por, e mester ta den armonia ku e Juist. sobrá di e kapítulo òf Korekto. e sobrá dje karta. Sí, Ya. esei no ta make sense. Juist. Awor, ta tin un kos den e teksto, Ok, Steven. nos a buti el. Sí. Kaminda ta bisa, Pasobra te dia djawe ora nan ta resa Tèstamènt Bieu, ya? Esaki tambe por ta algu konfuso ora ku e hende ta lesa un versíkulo asin'akí. Pasobra e lo pensa ku Tèstamènt Bieu ta nifiká loke nos tin awe kinanan pa lesa ku nos ta, no? Fe Génesis te Malakías ta Tèstamènt Bieu, ya? Pero si nos pensa un tiki bon, Pablo no tabata tin e término aki den su tempu p'e referí na loke nos awe ta yama Tèstamènt Bieu. Ya, e Skritura eigenlik tabata wòrdu referí na dje komo Lei i Profeta. Ya, paso e tabata konsistí eigenlik di e Lei, ke men e sinku promé bukinan di di Beibel, ya, e Salmonan, ku ta e bukinan poétiko, Salmo, e Proverbio, Eklesiastés, anto bo ta tin e profetanan. Anto kòrtwèg nan ta yam'el e Lei i e Profeta, òf e Profetanan, ya. Pero nunka lo bo haña e palabra Tèstamènt Bieu, pasobra e ta un e ta un término ku El a aparesé den nos tempu akinan, ya? Pa nan por laga nos bisa a separá loke ku a pasa promé ku Kristu fo'i lokual ku a pasa despues di Kristu, ya? Pero Tèstamènt Bieu, ku ora bon, nos ta papiando akinanan di aliansa, dos tipo di aliansa, un aliansa nobo i un aliansa bieu. Anto ora Pablo ta menshoná kinanan ku nan ta lesa Tèstamènt Bieu, ainda Pablo ta referí na e Aliansa Bieu, ya, pasobra nan no ta komprondé eigenlik, pasobra loke ta tin riba tabla einanan ku Dios a stablesé, ya, den dje eigenlik e gloria ku Pablo ta menshoná einanan, ya, E lei eigenlijk ta e gloria ei di Cristo e ta manifestando of e ta reflehando. Pero nan no a comprende, Steven. Juist, juist. Ya? Al contrario, algun hende mei pensa tambe awe, mirando e tekst aki ku ei, nos no tin nada di hasi ku Testament Bieu. Juist. Ah, put'e un banda, nos tin nada di hasi ku e Dies Mandamentu, des un otro extremo atrobe. Ya. Ku bo por bai na dje, ya nos no ta bai desei awe, pero bo mira kon fásil mi ruman Papo, hende por saka henter e kof e konteksto, forma enteramente un otro doktrina, anto e anto e enemigu ta gusta e koi. Pasobra e ta bisa den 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 Timoteonan kuater ku hende ku ta paga atenshon na e doktrinanan di demoño aki, òf na e spiritunan ku ta sedusí, anto finalmente ta pa e hiba no solamente unu, hiba mas hende den perdishon. Kibè nos tin ku ègt para ketu riba esaki, p'esei nos a tuma muita pa hasiel, anto mi a pone esaki riba pantaya, kòrda ku loke Pablo ta skibiendo ta un karta. Hopi importante. Pasobra e karta wak, pasobra si bo wak nos tin solamente, oke, mi ta kue, oke, dos Korinto tres diesshete. Kortweg bo ta yega en mesora. Ja. Pero ta un karta e ta. Precies. Dus un karta, e hende ta kuminsá skibi ku un meta. E ke adrès algu, e ke touch algu, e ke bisa e kongregashon òf esun ke ta skibi na dje algu. Dus bon pa kue e karta, manera mi skibi un karta pa bo, pa bo òf un email, bon por yega gewoon ergens den e email kue un pida, ah Steven di tal. Ja. Bo no, bo tin ku lesa e email, bisa, ah, ok, se no, ma como de ki Steven ki men. E no por, e, e tin ku bin tres or, Pero e no ta bay alcansa door cu e tin un pasa buska su yu. Dus e ora ey cuator. Right? Pero si bo djis resa cuator, bo bisa, bon, nos un traha afspraak tres or. Bo comprende? Dus bo tin cu lesa e carta completo. Ok, dus laga nos wak kico mas rapidamente. Ok, ma te dia djawe, ki ora cu Moises wòrdu lesá, tin un velo riba nan curason. Ma ki ora un hende combertí na Señor, e velo ta wòrdu kitá. Ya, ke men di bo. Mira, Steven, e velo e teinánan no pasobra e mester teinan. Juist. Sino pasobra e falta di kombershon na Señor ta kousa ku e velo ta di trèk dilanti nan wowo ku nan no por mira e gloria di Kristu eiden. Ke men, p'esei versíkulo dieskuater, Ma nan mente a wòrdu enduresí, Pasobra te dia djawe nan lesa e Testament Bieu, e mesun velo ta keda sin wòrdu kitá. Anto e ta duna kon e ta wòrdu kitá, den Cristo e ta wòrdu kitá. Ke men esei ta e e kola. En bai bèk na e teksto. Ke men di te awe, Testament Bieu òf Moises wòrdu lesá, tin e velo ta keda ketu bai. Ke men nan no a apseta Cristo. Nan no a apseta ministerio di Spiritu. Nan ta den sklabitut. Nan no ta liber. Awor Señor ta e Spiritu. Awor kote kuminsá haña su, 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 nos, nos ta kuminsá komprendé. Promé ku nos yega einan, Steven, promé ku nos yega einan, un tèks masha importante a dal den mi mente segun nos ta lesa e e tèksnan promé ku e versíkulo diesshete ei. Kaminda ta bisa einanan ku ora nan ta lesa, ora nan ta lesa e Tèstamènt Bieu, e velo ta keda dilanti nan kara. Ya? Den e buki di Romano dies. Ok, nos bula bai na e Romano dies. Versíkulo unu te ku kuater. Ok, dale lesa? Sí. E ta bisa, Romano, e deseo di mi kurason i mi orashon no ta, òf na, na Dios pa Israel ta pa salbashon, pasobra mi ta duna testimonio di nan ku nan tin un zelo pa Dios ma no segun konosementu. Pasobra sin konosé e hustisia di Dios i buskando pa stablesé nan mes hustisia, nan no a someté nan mes na e hustisia di Dios. Pasobra Kristu ta e fin di lei pa hustisia na tur esnan ku ta kere. Ta klòp? Ya, nos a mira ke men di ya Pablo fo'i den e buki di Romano kaba, Pablo tabata deal ku e problema aki. Ya? Un problema manera un problema komun. Juist. Hopi hende tin e. E hudiunan, manera Pablo mes ta bisa, e tabata preokupá pa nan. Ya? Pasobra nan tin zelo pa sirbi Dios. Ya. Ya? Pero no segun konosementu e ta bisa. Fofelo. Ya? Ke men di wak, nan problema tabata ta ku nan tabata pensa ku wanta na e lèter di lei lo proveé eigenlik e hustisia ku lo asina aseptabel den bista di Dios. Ya? Pero Pablo ta bisa kinan bon kla ku buskando e hustisia di Dios, práktikamente nan tabata rechasando eigenlik e hustisia ku tabata bini dor di fe den Kristu. Anto awe ta bisa nan den versíkulo kuater ku Kristu ta e fin di lei. No ku Kristu ta e terminashon di e lei, no, no, no. Pero loke e tèkst ta bisa ta, Kristu eigenlik, òf e, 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 e intenshon di e lei òf e target ku e lei ke alkansá ta Kristu. Den otro kaminda e ta bisa Den, ba ba menshoné awor den Galatio tres, ku e lei a bira nos tutor pa guia nos na Kristu. Ke tu bai. Ya? Paso t'esei Pablo ke bisa tambe den Romano dies akinan. Ya. Ya? E lei su intenshon ta, wak, nos ta mira e hustisia di Kristu òf e hustisia di Dios den dje, pero e no ta kambia nos. E no por yuda nos. Nos tin mester di un poder of un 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 kos pafó di nos ku por proveé e hustisia aki. Den nos. Juist. Pasobra bo no tin e, nos no tin e. Juist. No, tremendo e parti ku mi a splika. Ah, laga mi wak riba kam mi pone aki. Si bo wak bon, Steven, e tema aki ya el a schuif hiba nos Otro den kaminda. e tema di hustifikashon pa medio di fe. Anto leu foi di e echo ku, ok, Dios ta uno, te mete spiritu, pasobra Pablo mes ta bis'é, ta pará skibí, ata e Beibel ta bis'é, wak e konkordansia, strong, kiko, ku tur eseinan, pero e no ta den e armonia ku e sobrá parti di diesinku bai te versíkulo un, plus e kapítulo anterior, i di versíkulo diesocho bai e kapítulo kuater, bai e kapítulo sinku, e ta leu for dje kòntèks. Anto, oke, nos ta bai rese awor. Awor Señor ta e Spiritu, ke men a basá, basá riba tur loke el a bin ta splika promé, e ta kuminsá duna bo, oke, Señor ta e Spiritu, shonnan. Korintionan, ta, ta Señor ta e Spiritu, i kaminda e Spiritu di Señor ta, ei tin libertat. Ke men ora ei tin poko hendenan den sklabitut ku mester wòrdu liberá den nan mente pa komprondé ku hey, e lèter ta mata, ma ta e spiritu ta duna bida. Anto ta sigui bisa, Ma nos tur, ku kara sin velo, mirando manera un spil e gloria di Señor, ta wòrdu transformá den e mesun imágen di gloria pa gloria, manera dor di e Spiritu di Señor. Ke mete un koko e Spiritu ke hasi den nos. E Spiritu ke traha den nos, e ke forma nos, e ke prepará nos, pero nos mester ta liber. I e libertat ta den Kristu e ta. Ken ta leu, nos ta leu fe. I ta manera bo ta bisa, Steven, Pablo ta papiando ku algun hendenan akinanan, nan ta esklabo. Nan kisas tabata pensa ku nan ta liber, pero realmente nan tabata esklabo. Anto, den nesesidat di libertat. Ya? Anto dus, Pablo ta bisa e ora ei, Señor ta e Spiritu, i kaminda e Spiritu di Señor ta, Ei tin libertat. Ei tin libertat, ya. Awor, bo sa, bo sa, televidente, si nos wak e versíkulo aki a primera bista, anto nos, nos, nos pensa lokual e, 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 e proponente modalista ta siña ku Kristu mete Spiritu Santu, e, e tekst aki mes riba su so E tin ku buta bo hasi pregunta. Pasobra wak, den promé instansia den e versíkulo e ta bisa Señor ta e Spiritu, despues den e mesun zin e ta bisa pero kaminda e Spiritu di Señor ta. Awor, e pregunta ta bini ora e mes ora, Bon, e ta e Spiritu òf e Spiritu ta pertenesé na dje? Ya? Dus, e tin ku buta bo hasi pregunta. Juist. Ta doko e ke mi a explicando e men ko pero e e atrobe e focus no ta riba ku ku Dios ta un o do o tres o kuater e ta mas bien e kos e laga bisa e e splikamentu ku hey shonnan boso a mester di Cristo. Ta Jesus boso tin mester boso ta tene na purba tene na un lei ku boso por warda riba boso mes. Right bo mester anto manera den Romano ocho mi a ta bisa ku eigenlijk un hende den karni no por agrada Dios. Anto e ta bisa anto e no por tampoko. Kèn mas e ki bo hasi e koi no ta bai. Bo tin ku bira na Jesus. E lei e ta mustra bo kondishon, si klaro mi ta un pekadó, Mi a hòrta kisá, mi a mata, whatever ku mi a hasi, anto awor kon mi ta hasi awor? Mi ta kondená, morto mi ta, pèrdí mi ta, pago di piká ta morto. Pero no lubidá, e versíkulo a sigui bisa, Ma e don di grasia ta bida eterno den Kristu Hesus. Ke men, wak, unda ku bo kue den Beibel, Pablo ta kere mustra bo Kristu. Kristu, Kristu, Kristu krusifiká, Kristu resusitá, Kristu, e Kristu, anto, anto mi ta kòrda e parti, mi ta bisa ku ei, Basá riba loke bo a bisa, e piedra di skina, e piedra di skina a bira e piedra prinsipal. Òf e, no, e ta kon mi debe bisa. E piedra ku e tradónan a rechasá, a bira e piedra di skina prinsipal. Ke men eigentlik e ta klòp tambe bèk den e meun setting aki, pasobra nan Dor ku nan no a komprendé e kos, manera nos a kuenta e versíkulo anterior, anto manera dice, nan mente wòrdu enduresí. Dus nan a rechasá e piedra di skina. Pero te dia djawe, ora nan lesa e Testament, e mes un velo ta keda sin wòrdu kitá dor di e rechaso di e piedra di skina. Paso Kristu ta e piedra ei, ok? Anto e ta esun ku ta bira e piedra di skina prinsipal. Ta den Hesus e ku ta sinta. Ta ei e ku ta bai bira e koke tin ku bira. Paso ta pas ta ora ku bo enkontrá Kristu, Steven, Teinanan e velo ta wòrdu kitá. Teinanan bo ta bai komprondé ku wak, e lei no por a salba bo, pero ta Kristu mes ta esun ku tin ku salba bo, ta esun ku tin ku liberá bo, duna bo libertat, ta esun ku tin ku, na mi bisa den e kaso aki, resusitá bo fo'i morto spiritual. Ya? Pasobra kòrda bon, E lèter ta mata e ta mata. Na e momentu ku e hende presentá ku su kondishon pekaminoso manera ta ei dilanti dje lei, loke e lei ta hasi ta konden'é na morto. Mesora. Bo manda ki mi ke meni? Pasobra e no tin un hustisia di su mes ke por respondé na e demandanan santu, hustu i perfekto dje lei. Komo ta skapa? Bo manda ki mi ke meni? Pasobra Beibel ta bisa. Nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Awor ta interesante, Steven, pa hende por komprondé ku den e versíkulo ei, ora Pablo ta bisa ku hende a peka, nos tur a peka, ya, den pasado, pero awor e ta bisa, nos tur ta falta e gloria di Dios presente, ku ta nifiká ku ta un kondishon ku mientrastantu nos ta aki, nos ta keda falta e gloria ei. Dus, nos mester keda hankrá na Kristu. Pasó sin Kristu, keridos, Nada bon por hasi. Nos ta pekador den nos mes. Ta den Kristu nos ta bira hustu. Paso Kristu e ora ei ta deklará nos hustu, trata nos komo si fuera, anto Dios por aseptá nos asina pa motibu di Kristu. Tremendo. Ke men di Dos Korintio, awor nos a bai un e kapítulo siguiente, versíkulo un, P'esei, awor Pablo ta usa e palabra p'esei, ke men e ta konektá loke ta promé ku awor ta bai bin manera ke chèri riba e bolo. Daarom, p'esei, p'e motibu aki, p'e rason aki, a, a naar aanleiding van di di loke mi a bin ta splika, komprondé esaki awor. Komo ku nos tin e ministerio aki, segun e miserikòrdia ku nos a risibí, nos no ta pèrdè ánimo. Wak, tin ora bo lucha pa bo nan bisa ku un piká. Oke, bo ta mira ku tin ora bo no ta keda kla, bo ta keda lucha ke ko Señor kita, bo no ta keda kla, pero bo ta bin mira bèk ku ta den Kristu bo ta bin haña e sosiegu, e alivio. E e pas, e pas mental, e pordon, e gracia, ok, mene ta bisa e don di gracia ta bida eterno, anto bo no ta bay perde animo, paso bo lucha no ta por nada, so cu Cristo Jesus, manera Pablo bisa den Romano ocho, nos ta mas cu vencedor, door di, no, no di bo mes, door di esun cu a stima nos y a entrega su mes pa nos. Anto ta bisa kinan, ma nos a renuncia e cosnan scondi, Pa motibu di bèrgwensa, i no ta kana ku astusia, ni ta usa palabra di Dios ku engaño, ma pa medio di e manifestashon di bèrdat, nos ta rekomendá nos mes na e konsenshi di tur hende den bista di Dios. Wak, e hòmbernan akí, Papu, wak, Pablo, mi ta gost'é pasobra el a prediká un bèrdat den e versíkulonan anterior, den kapítulo unu, e ta bisa, wak, ta sí i amèn. Ke hende no ta bin ku astusia, tra negoshi, hasi en ko, ta si i amen, ta den Cristo ku ta sinta, anto te koe mi ta na bo. Te esaki ta evangelio. Mi no por na bo otro. Anto wak e ta bisa, i asta si nos evangelio ta tapá ku velo, pa ken? E ta tapá pa esnan ku ta bai pèrdí, den kende nan kaso e dios di e mundu aki a siega nan mente di esnan ku no ta kere. Ke men tin un dios e ora i Pablo. Yama o Pablo ki ta bai. Pablo tin un dios dje mundu aki, Satanas, ku ta kana i siega hende. Ja, precies. Laga nan keda lucha, lucha, lucha riba nan mes den sklabitut. Anto yori nos tin un komprondé ku Señor ta e Spiritu. Juist. I kaminda e Spiritu di Señor ta, ta ei e libertat ta sinta. Juist. Awor, bo sa ki ta kos, Steven? Wanneer Pablo ta bisa akinan den e versíkulo aki, den e versíkulo tres, e ta menshoná, I asta si nos evangelio ta tapá ku velo. Juist. Ya? Ora ku nos tende e palabra evangelio enanan, e ta duna mi, e ta pone mi bai bèk mesora na Romano unu versíkulo diesshete. Ya. Kaminda Pablo ta bisa. Mi no tin bèrgwensa di E evangelio. no tin bèrgwensa di evangelio, pasobra E ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere. Ya, akinanan diabel ta siega mente di esnan ku no ta kere, pa nan no mira e lus di evangelio di e gloria di Kristu. Den Romano un e ta bisa, Pasobra den dje e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe. Manera ta pará skibí, E hustu ta biba pa medio di fe. Ya? Ke men ku otro palabra, e hendenan aki ku Pablo ta adreser, nos ta mira ku nan a permití e enemigu pa sera nan wowo pa nan no mira e gloria ei. I nos sa ku e hudiunan den nan tempu Nan tabata e hendenan ku Dios ta tin mas problema kuné, mas doló i kabes kuné. Su mes pueblo. Juist. Ya? Pasobra mirando tur kos ku Kristu tabata hasi, ya, tur e poder ku Kristu tabata manifestá komo evidensia di ku el a wòrdu mandá dor di Dios komo e Mesias primintí, Nan a rechasá Cristo tòg. I dor di rechasá Cristo awor, e velo ta keda dilanti di nan wowo. Ya? I a ménos ku nan yega na Cristo, e velo ta keda tapa nan wowo. Nan no por mira e gloria di Cristo. Nan no por mira e hustisia di Cristo, ku ta e kos òf e úniko kos Ku ta nan solushon den e situashon ku nan ta? Awor mi ta kòrda Cristo a bisa, Wak, si bo no ta kere mi, kere a lo ménos e obranan. Juist. Kamba nan no tabata kere Cristo. Kere a lo ménos e obranan. E obranan ku mi ta hasi, a lo ménos wak, hende a kura. Anto bo ta kòrda Juan tambe, el a manda su disipelnan, E ta di bèrdat bo ta mester. E tambe a duda un ratu anke ku el a tende e bos di Dios for e shelu. Imaginá bo, Juan e profeta, right, ku a haña e revelashon di Dios, inspirashon, prepará e kaminda, el a mira e Spiritu Santu baha den forma di un palomba, el a el a tende e stèm speshal bisa, Esaki ta mi Yu stimá den kende mi tin goso. Dus el a mira tur esei, el a, anto ora Hesus ta kana bin, El a mira den dje ku esaki ta diferente. Entonces el a hasta bisa, ata e lamchi ta bin ku ta kita piká di mundu. Pero komo hende el a duda un ratu, paso ora el a kuminsá wak, e ta bisa, pero ki mishin mi aki den? Si mi tabata esun ku a prepará e kaminda pa Hesus, si Hesus tabata e ril, esun mes ku mester a bin, lo e laga mi aki den. Bo mester sa, verwachting di ser humano. Pero Hesus a bisa, tende, e pobernan, e siegunan ta mira, e lamnan ta kana. Dus, Ok, bai manda e mensahe pa Juan. Pa bo sa ku ta mi te. Juan a muri trankil, paso bèrdat Hesus mes. Ke men tin un falta, bo ta kòrda e teksto ku ta bisa, ora ku e Yu di hende bin, lo a haña fe riba mundu? Ke men tin un falta di fe den e tempu ei, den Kristu, falta di fe awe den e mesun Hesus. Den e era moderno aki ku tur hende tin Beibel, tòg tin un skarsedat di fe Den Cristo Jesus, den su husticia. Right, ke men e parti aki ta sumamente importante aki nanan. Kiko mas nos por saka afó? Laat mi bula esaki. Ok, dus e ora ei mirando tur esaki, ok, manera bisa den 2 Korinto 3:3, e resultado di nos ministerio, djis resumí, skibí no ku ink, sino ku e Spiritu di Dios bibu, ah, ministerio di Spiritu. Ke men Pablo i Tito otronan no a pèrdè ánimo debí ku nan tin e ministerio ku ta konsistí di un aliansa no skibí ku ink nobo, sino ku e spiritu di Dios bibu. Wak, ta p'esei ora manera bo a menshoná Romano un diesshete, ora el a bisa, wak, a ku e no tin bèrgwensa berá dje evangelio, pasobra ta esaki ta e poder. Ke men hòmber ki a prediká un mensahe poderoso, manera manera den Juan un dies dos ta bisa ku e e ku e evangelio òf ta bisa Na nan el a duna poder pa bira yunan di Dios. Di mes de version ingles, el a duna nan poder. Como e evangelio ta en cuanto di Dios obrando poderosamente den hende pa medio di fe. Sigur, sigur. Tremendo. Bo sa, Steven, den e versículo 17 nanan di Segundo Corintio, tin algu, tin algu ku ta masha interesante. Anan bai den bo PowerPoint. Sí. Pasobra ora bon e ta bisa ku, Dame bai, dame disbul esaki un ratu. E ta bisa ku kaminda e spiritu di Señor ta, einan nan tin libertat. Ya? Awor, e pregunta tin ku surgi mesora. Pasobra ora bon, e ministerio ta un ministerio tambe di morto, kondenashon. E pregunta tin ku surgi mesora, kiko eigenlik ta duna bida i libertat? Anto den e buki di Kolosense dos akinanan, nos ta mira duidelijk na promé lugá kiko ta hasi e e e e e e e e kreyente òf e e e e esun ku a a aseptá Kristu, kiko realmente ta hasiel e bibu, ta dun'el e bida. Pablo ta bisa den segundo Kor sorry Kolosense dos, kuminsando na versíkulo diesun e ta bisa, I den dje, esta den Kristu, boso a wòrdu sirkumsidá tambe ku un sirkumsishon no hasí ku man. Dor e spiritu ei. Juist. Dor di e kitamentu di e naturalesa pekaminoso pa pa medio di e sirkumsishon di Kristu. Ya, siendo derá kuné den boutismo den kual boso a wòrdu lantá tambe huntu kuné dor di fe den e poder di Dios kende a lant'é for di e mortonan, skucha versíkulo diestres awor, keridos, I tempu boso tabata morto den boso transgresionnan i e insirkumsishon di boso karni, El a hasi boso bibu huntu kuné, wak bon awor, dor di a pordoná nos tur nos transgresionnan. Ke men, ku otro palabra, si nos por usa un otro un palabra, ya, El a hasi nos bibu huntu kuné dor di a hustifiká nos. Ya, pordoná, hustifiká. Ya, òf dor di a imputá di su hustisia na nos. Ten piká ta morto, pordon, laat nos bisa, òf grasia ta bida. Juist. Òf e don di grasia ta bida eterno den Kristu Hesus. Ya, ke men di, nos ta mira ku Pablo e ta e ta duna nos akinanan e e kon nos ta bisa e klave di oke nos ta buska bida i libertat, wèl Akinan nos ta ñele. Efesio capítulo dos tambe, Pablo ta, Pablo ta laga nos bisa, bolbe manifestá, konfirmá atrobe ta bisa, I boso tabata morto den boso delitunan i pikánan, kuminsando na versíkulo un, den kualnan boso tabata kana ántes segun e kurso di e mundu akí, Segun e prens di e poder di laira, di e spiritu ku ta obra awor den e yunan di desobedensia. Nos tur tambe tabata biba ántes meimei di nan, den e pashonnan di nos karni, kumpliendo ku e deseonan di karni i di mente, i tabata di naturalesa yunan di furia meskos ku e otronan. Ya, skucha bon versíkulo kuater, Ma Dios siendo riku den miserikòrdia, Pa motibu di su gran amor ku kual a stima nos, asta tempu ku nos tabata morto den nos transgresionnan, el a hasi nos bibu huntu ku Kristu. Bo a mir'é? Anto patras e skirbi bisa, Pa medio di grasia boso a wòrdu salba, a wòrdu salbá. I a lanta nos huntu kuné i a hasi nos sinta huntu kuné den e lugánan selestial den Kristu Hesus. Bo a mira? Tremendo. Ke men di e pordon ei òf e imputamentu ku nan ta nan ta nan ta nan ta menshoná ku un palabra un tiki mas moeilijk òf nèchi, ya, e e imputamentu di Kristu hustisia, e ponementu di su hustisia na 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 lugá di nos inhustisia, ya, ta e klave pa duna e kreyente bida. Ya, ke men no tin otro kos ku ta duna nos bida. E lei ta kondená nos na morto, pero Kristu su hustisia awor, ya, e ta kontestá awor pa nos. Anto e ora ei e ta kubri nos tambe, e ta wòrdu poní na lugá di nos inhustisia, ya, su obedensia na lugá di nos desobedensia, anto e ora ei Dios awor e por aseptá nos komo si fuera, Steven, Nunka nos a nunka peka. nos a peka. Ya, e kos ei mester ta evangelio. E E ta bon bon nobo. notisia. Bon notisia Ya. nosotros ya, mi ke men ta perdí nos ta bai no. Ya, ke men di ta algu sumamente importante. Wak aki, ata otro mas aki. Efesio kapítulo un shete. Den dje nos tin redenshon pa medio di su sanger, e pordon di nos pikánan, segun e rikesa di su grasia. Den dje. Den dje. Ya? Romano ocho. Ba mira? P'esei awor no tin kondenashon p'esnan ku ta den Kristo Hesus. Dikon? Pasobra kaminda e spiritu ta. Kaminda e spiritu ta. Tei tin libertat. Ba mira? Ke men di Steven, si nos para ketu na e e e palabra ei spiritu, un di e, laga nos bisa un di e nifikashonnan ku nos no a highlight awe tardi ta ku spiritu ta para tambe pa prinsipio vital, loke ku ta duna bida. Ya? Anto nos a mira, keridos, kiko ta duna bida. Ok? Awor den e kapítulo ocho awor ei di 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 Romano, si e hende no ta kondená, ya, e otro un banda dje medaya ta e ta hustifiká, den e kuadro ei e ta liber. Juist. Juist. Liber di un lei ku lo a konden'é. Juist. Ba mira awor? Dus, wak atrobe kinanan den versíkulo dos, Pablo ta bolbe usa e palabra spiritu, Juist. pero e bia ke ta bisa, pasobra e lei di e spiritu di bida den Kristu awor a hasi mi liber di e lei di piká i morto. Ke men di, Kiko nos tin ku komprondé kinanan ku e palabra spiritu? Juist. Ta e spiritu santu? Pasobra Pablo ta kon, eh, Pablo ta kontrast'é ku e lei di piká i di morto. E otro un banda ta lei di spiritu di bida den Kristu Hesus. Juist. Ya? Ke men di dos prinsipio diferente ku ta, laat mi bisa, nan ta lucha ku otro. Ya? Dus, keridos. Nega mi wak pasobra eigenlijk ora bo wak tambe so papiando di e mesun kos di esaki nan di hebreo oh no galatio mi ta misa dikon mi ta mas bai di hebreo pero den galatio tambe bo ta bin haña atrobe bo ta keda haña mesun prinsipio. Juist. E ta manera un rode lijn Steven durante ke meni den henter skritura. Dus bo ta mira ku e apostelnan Wak, nan mensahe tabata konsistente. Juist. Ya? Ke men un ta kuenti, Pedro ta bin akinan ku un ko, Pablo ta sali djaya banda ku un ko, Juan ta bin djaya nan ku un ko. No. Ja. E, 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 e mensahe ta konsistente. Un liña rèkt. Juist. Kristu, Kristu Juist. krusifiká. Pablo di, Mi no, mi ta bin, mi no sa nada meimei di boso, ku no ta Kristu I, i i e Kristu krusifiká. krusifiká. Sí, pasobra no ku sabiduria, ta bin ku su me kok, e kok el a siña na pia di Gamaliel, ku Yes. nazi ku nai. E ta bin ku e mensahe ke, pasobra el a haña un revelashon Sigur, den sigur. Galatio unu. E ta bisa bo, wou, un ta hende a name koki. Dios a name promé, Despues mi a bai topa ku e otro apòstelnan, konfirmá ku ta e mesun evangelio. Anto, anto wak e, e, e Galatio sinku, dieseis, pa mi bin bèk riba bo PowerPoint, mi ta bisa kana segun e spiritu. Kon ta kana segun spiritu? Kana den, kana onzichtbaar? Of kana ku, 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 ku men akinan, e, e, e ta bisa ku ta, ta tata ta, ta kanando akinan? Ku men kana segun e spiritu, Ok, spiritu dje lei, ok, i boso lo no kumpli ku e deseonan di e karni. Ken segun bo kana ku Kristu, manera un Juan dos seis ta bisa, Ok, si nos bisa ku nos ta permanesé den dje, ya, i no kana manera el a kana, right? Nos tin ku kana manera el a kana si nos ta bisa ku nos ta permanesé den dje. Dus esei ta kana den spiritu i boso lo no kumpli ku e deseonan di e karni. Pasobra e karni ta pone su deseonan kontra e spiritu i e spiritu kontra e karni, pasobra esaki ta kontrario na otro. Bo mira, e ta kontrario pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Awanta un ratu, e kosnan ku boso kier. E ta si bo kòrda riba Filipense tambe, dos diestres. Laat mi resé rápidamente, pasobra e tin ora nos ke hasi kosnan ku nos ke. Awor, nos un por yuda ku e naturalesa ku nos tin ku ke hasi su kos. Dus nos mester e spiritu pa kontrolá, dirigí, obra den nos, hasi e kos ku no men por hasi di nos mes. Awor ta bin Filipenses dos diestres, Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso. Ma mira, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Wak, ku bo mes bai bringa ku e koi na pa bo, e ta kansa bo. Pasobra bo ta mira ku bo por. Sigur, sigur. E ta kaba kada be den frakaso. Sí, e ta kaba. Ai bai na bo, na bo power, bo ta keda lucha, bo ta keda kla. Ya, lain wak, ai dje, ku a bai un otro kaminda aki. Oké, bo ta bin. Sí, ya. Papiando di, ya, libertat, Hesus mes a bisa den Juan ocho, bon kla, I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. E un prinsipio. Ya, e mes un prinsipio, keridos. Oké? Dus, ku otro palabra, ora ku nos para ketu pa analisá kiko realmente e, e, kon nos ta bisa, e, e, E tópiko di Pablo ta den Segundo Korintio tres. Nos ta mira ku, wak, nos a, nos a, nos a plama henter un, un kos awe tardi aki, nana. Sinta plata bou plama. Yes. Ya? Yes. Anto bo ta mira ku e, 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 e kos ta bai den un direkshon kompletamente diferente for di e mentalidat òf e bista modalista, ya, ku ta bisa ku e tèkst ta siña ku Kristu ta e ta e Spiritu Santu. Ya. Dus, e pregunta ta awe tardi klave, keridos, mirando tur e kos aki, ku ora bon, e Spiritu, kaminda e Spiritu di Señor ta, einanan tin libertat. Nos a mira ki ta duna bida, nos a mira ki ta trese libertat. Ya? Ya. Ke men di, ya nos tin ku kuminsá mira i sospechá ku Pablo su beredenering no por ta ku Kristu ta e Spiritu Santu. Juist. En ta klòp ku e E no ta konteksto. kuadra den e e e e e e e Henter e plaatje ku Pablo a pinta for di e kapítulonan anterior, e kapítulo en kuestion bini na versíkulo dieshete. Ya? Awor wak, nos no ta bisa awe tardi ku e spiritu santu no ta envolví den e proseso akí. Ya? Pero nos tin ku komprondé ku from the outset e tema no tabata ta en cuanto di e Spiritu Santo. E centro di henter e capitulo ta Cristo. Ya? So, ta p'esey, queridos, nos tin cu nos tin cu para ketu y analisa profundamente. Ya, studia, semper mi ta bisa, studia riba bo rudianan. Ke men, ku otro palabra, studia Palabra di Dios ku orashon i permití Dios pa revelá bo den su Palabra kiko e ke bisa. Pasobra wak, at the end of the day, un kos ta loke ta pará skibí, pero e otro un kos ta kiko e ta nifiká. Ya? Anto, e, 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 e proponentenan di e, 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 e siñansa aki, nan sistema ta pa. Kue un versíkulo i dunele nan mes interpretashon. Ya? Pero awe tardi òf awe nochi kaba, bo a mira ku nos no a duna bo un interpretashon. Nos a kana ku bo den Skritura, ya, liña riba liña, òrdu riba òrdu, komparando versíkulo ku versíkulo, ya, pa bo mira e liña kon e ta move, pa bo mira e rode draad. Anto ta asina ei nos ta move kana yega na konklushon. Nos un por kue un versíkulo kue sak'é, dun'é un interpretashon, fòrsa un nifikashon riba dje, anto dun'é na otro hende, anto e bisa nan ku ta esaki ta e kos. No. E Skritura ta revelá, e ta papia su mes. Ya? Sí, mi ta papia pa su mes. Ke men di nos un tin ku dun'é, ah, i tira un tiki monosodium den dje pa dun'é smak. E mete su smak den su mes. Yes. Nos mester dun'é smak Ya? ku ke kon ai. Wak e lógika di Pablo, keridos. Ya? Velo kitá, Kristu mirá. Ya? Tremendo. Kristu risibí hustisia imputá. Kondenashon kitá, bida. E bida presente ku nos ta hiba awor. Libertat. Libertat. Bo ta kòrda Pablo di den e buki di Galatio dos, segun mi, versíkulo 20. Sí. Galatio dos 20. Dal un resa? Sí. Ok, Galatio dos 20. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta Ami ta biba mas, ma Cristo ta biba den mi, i e bida cu mi ta biba awor den carni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entrega su mes pa mi. Ya, nos ta mira ke men e bida awor ku ta sigui ta un bida kaminda ku ami ku bo, manera manera Steven a kabi lesa e versíkulo awor ei den den Galatio sinku, Pablo ta bisa, Kana segun e spiritu, ya? Pasobra bo por skohe pa kana tambe segun e karni. Dus, bo tin eskoho, promé bo no ta tin eskoho. Bo ta tin ku hasi loke e karni ta bisa. Pero awor ku bo a wòrdu liberá dor di Kristu, Awor bo por skohe pa kana segun e karni. Den Romano 12 versíkulo, sorry, Romano kapítulo 6 versíkulo 12 tambe, Pablo ta papia algu den meun direkshon ku el a bisa den Galatio 5 16. E ta bisa. 6 12. Sí. E ta bisa, No laga piká reina den boso kurpa mortal, Asina ku boso ta obedesé su pashonnan. Bo a mir'é? Ja, ja. Ke men bo por skohe pa permití piká Reina. reina. Pero awor ku bo a wòrdu liberá dor di Kristu, ya, bo tin eskoho. Awor mi por bisa, Ey, mi ta laga piká reina den mi kurpa mortal. Mi ke obedesé su pashonnan. Pero promé Bo no tabata por. No. Pasobra bo tabata, eh? Bo tabata. Esklabo. Esklabo di piká. De Cristo bia hasi nos liber. Cristo a bini i duna e libertat nesesario aki. I awor e bida ku nos tin presente ta un bida di libertat. Bo a mira e lógika? Ta e lógika ku Pablo eh ta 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 line out den Segundo Corintio capítulo tres. Hopi bunito, hopi Ya? bunito. Esei ta bisa e bida ku mi ta biba awor. Mambo! Mira ke men presente eh. E bida ku mi ta biba awor den karni mi ta bib'é pa medio di fe den e Yu di Mambo! Dios kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Ke men sí Mi tabata tin un bida parotin, un bida di piká, un bida di karni, un bida whatever, malu malu, morto, kondená, pèrdí, pero awor mi a wòrdu hañá. Right? E bida ku mi ta biba awor en adelante, mi ta bib'é pa medio di fe Den esun ku a stima mi i a entregá su mes pa mi. Te koi, te koi de kos ku ta para bira Sigur, sigur. henter e asuntu aki, segun ku nos ta studiando. Dus, Esaki ta evangelio. Evangelio, e bon nobo, bon notisia di salbashon. Ke men Sí. pa bo mira, papo, segun ku nos a bai terminá, Sí, sigur, sigur. anke ku. Ainda tin mas, nos por primi lamunchi un tiki mas, saka mas juice pa hendenan bebe. Pero nos nos ta want'é, despues nos ta nos ta bin bek riba dje. Pero mirando aki, mi ruman Papo, ku kon leu mi por bai si mi sak'é for di konteksto, kon leu mi por bai for di henter e splikashon di di loke Pablo ta bisa, pasobra si nos a para riba dos Korinto tres diesshete, sèk e vèrsi so, Nos lo no a predica evangelio manera nos ta haci awoki. Juist. Ke men gewoon nos lo a predica enteramente un otro tema cu Pablo lo a bisa su mes, pero ta un hende ke sali ke tema, un te koe mi ta ke men. Juist. Mi, mi, wa, mi intencion ta pa nan comprende cu nan mes, nan lo bira liber. Juist, juist, juist. Awo nan, awo ta koe, hinca palabra den mi boca, bisa cu mi di, cu Dios ta un so, cu ki, pero te koe. Ja, ja, Te ja. koe mi a skibi. Bo sa ki mi ta puntra mi mes, Steven? Ja. Mi ta puntra mi mes ku si Pablo, bo sa den su tempu Ja. ku e tabata konsiderá Kristu komo e Spiritu Santu. Ok, awor si. Bo sa, ta un pregunta basta, basta interesante. Si, kon e ta mira e koe? Juist. Ja. Pero wak kon, kon, lami, lami djis koe un parti sin pa nos por kana yega. Laga mi wak si dikon e kon ta kambia aki, pero laga mi wak. So tin ora Querido, segun Steven ta buska e e e tekst, mi ke bisa bo ku sigui join pasobra nos ta bai nos ta bai un di dianan aki nos ta bai plama tambe un tema sumamente importante pasobra wak papiando di hustifikashon pa medio di fe Nos tin ku ban analisá wak ku si den e modelo modalista, ya, ke ben di e e e modelo òf e bista ku Dios ta un aktor hungando tres diferente ròl, si hustifikashon òf salbashon ta posibel den e modelo ei. Bon punto ku nos a analisá. Sí. Ja. Ya? Sumamente importante. Pasobra, kerido zwak, tin bia tin kosnan ku ta parse great, nan ta parse bon. Ya? Pero Beibel di, tin un kaminda ku ta parse. Recht. E no ta. Juist. Den bista di hende si. E ta hiba na morto. Ja. Ja? Dus e echo ku e ta parse di ta genuino no ta nifiká ku e ta genuino. Juist, juist. Ta pas ora ku nos but'ele dilanti di e lus di e Palabra di Dios, nos ta ban deskubrí si e ta si e ta di akuerdo ku e testimonio di e Skritura. Tremendo. Pero keda pendiente. Juist. Ke men di, awo e homber ta puntra su mes, Señor, e awo ta wak mi, nos mira riba pantaya. E ta bisa, ok, ta awor mi a komprondé e ko. Ke men awor mi a komprondé dos Korintio tres diesete ke no tin nada di aber ku lokual ku e ta wòrdu spliká di dje. Ok, pero laat mi bula esaki anto pa mi bay cera cu e parti, pasobra nos tin e e pasobra tin ora hende ta volg he, anto e e tin beba daña e muchanan tambe ta scucha, ok laat mi bula esaki nan nos ta bin bek un otro dia riba dje, laat mi laat mi cu e pidi aki tog, anto nos ta mira riba screen, e ta bisa wak pa conclui e ta manera ora un hende ta siña stuur auto. Ok, na prome instante e e borchi, yo sa kiko e rei instructeur ta bisa mi, ah, stress, ok, no, bo a drop un hanchi robes, no, brek, ah, verboden, ki, stress, ok, pero na momento ku bo hal bo rijbewijs, ah, bo bo ta baha bo stoel un tiki kama, awor bo tin un man riba stuur, fier bo ta fier, muziek ta dal den background, ok, pasobra awor finalmente wak e ta manera e libertad awor ku bo a haña. Bo ta riba e stress di, ey, mi ta druip, mi ta kiko. Baña bo rijbewijs, baña Cristo. Awo e libertad ta bin dal aden, pasobra awo bo ta fir, bo ta fir den Jesus. Bastilá den Jesus. Ah, no bisa biba, biba pa loko, pero mi ke men bo ta, bo ta len riba Jesus. Ah, bo ta, bo ta hasi orashon, konfia, Dios t'ei, E ta kana ku mi, mi ta kana kuné den spiritu. Si mi keda den dje i e den mi, lo mi duna fruta. Ke men ta un sosiego Total, anto awor e yu, e e e sobrino ta puntra e tio, e ta bisa, Danki tio ku bo a splika mi dos Korintio tres dieseis. Pasobra e muchanan ta wak. Ok, paso semper el a kere papu ku ta djis ku e un vers. Pick and choose. Ah, sin lesa e konteksto promé den kual e ta pone den dje. Ta gewoon ta kue ta kue, anto e ker sa ku ta asina ku ta bai. Awor laat mi wak, laat mi djis wak aki nan si So mi no a pone audio, anto ok, laat mi share e bek aki nan. Ok, dus awor e tata ta bisa mi, yu, mi ta kontentu ku bo ta abri. So tin bia hende no ta abri, eh. Mi ta abri ku bo a skucha, pa asina bo por hin, no hinka palabra mas den boka di Pablo, manera Pedro tambe bisa, ku hende ta kohe e kartanan di Pablo trosé pa nan mes destrukshon. Ok, dus mi ta kontentu ku bo a skucha. Anto wak esaki awor. Un texto fuera de su contexto es puro pretexto. Oh, qué gran frase. Es puro pretexto. Por favor, en comentarios. Bolbe ripití. ¿Cómo va? ¿Cómo va? ¿Cómo? Un texto fuera de su contexto es puro pretexto. Asina ta. Un teksto fo'i konteksto ta puro pretexto. Awor e yuda bisa, Mi a komprondé kiko Pablo ke men. Pues ta nifiká ku si mi usa un frase isolá gewoon, e por kambia su nifikashon. Sin su konteksto original, e ta wòrdu usá pa hustifiká kualke idea falsu. Anto e Tata ta kontentu awenochi pasobra e yunan di Dios a skucha Dios su bos. Asina mes, mi yu, bo ta bon ku bo ta komprondé. Oké, Pablo mi ruman, mi ta kere nos por habri un sekshon chikitu. Oké, anto pa wak si rumannan tin algun pregunta chikitu pa nos por bai sera. Mi rumannan, e mic ta e oportunidat ta abrí. Si nos tin pregunta, e ta komprondibel kiko a resaltá den henter e studio aki, ki rumannan por bisa? Nos wak ken ta e promé ku kier bisa algu. Papia ku nos rumannan, e ora ta bayendo rápido i nos tin ku sa si e kos a drenta, sinta, el a haña e lugá, e tabata duidelijk, preguntanan a wòrdu kontestá, oke, dudanan nos a mira awe ku a wòrdu klará atraves di Skritura. Tin rumannan awe tin algu, ya, algu ku bo ta sinta kuné, ke ta bai? Of tur kos tabata duidelijk? Papia ku mi rumannan. Promé ku nos bai klausurá. Ya, souiso esnan ku ta riba YouTube no por papia, pero esnan ku ta riba Facebook, no ta ni Facebook. Esnan ku ta riba Zoom sí por papia. Segun manera nan ta nan ta nan ta laga nos bisa prepará nan nan lokual ku nan ke bisa. Sí. Wak, pa nos laga nos bisa stablesé un konklushon ke men di firme. Ora nos wak e tèkst, basá riba lokual ku nos a mira, basá riba lokual ku nos a lesa den Skritura, nos ta mira klaramente, keridos, ku Kristu ta e realidat spiritual eigenlijk di henter e asuntu aki. E ta e prinsipio vital, ya, ku ta duna bida, ku ta duna libertat i tur kaminda ku Kristu ta, keridos, tur kaminda ku e prinsipio vital aki ku tin den Kristu ta presente, Einanan mester tin libertat. Mester, un por ta otro. Ke men di, e gloria ku nos ta mira, ya, ta e gloria di Kristu, ta su karakter, ta su hustisia, ya. Nos ta mir'é, pero nos no por alkans'é djis dor di e e kumpli ku e reglanan, no. Nos tin mester di Kristu mes ku ta nos hustisia, ya, i ku ora nos risibié, nos mes a mira woi, Su hustisia ta wòrdu imputá na nos. I den e kuadro ei, keridos, nos por bisa manera Pablo ta bisa, P'esei no tin kondenashon pa esun ku ta den Kristu Hesus. Amen. Ya, pasobra e lei di e spiritu di bida ku ta den Kristu Hesus, el a libra nos, el a hasi nos liber di e lei di piká i morto. Tremendo. Ya? Ke men di e tekst no ta un tekst ku ke stablesé ku Kristu ta e Spiritu Santu, no, e tekst ta papia di enteramente un otro asuntu. Ya? Nos ta mira Nela su man na laire. Sí, nal bai. Bo ta den aire. No ta un pregunta cortico, pasobra pa ami ta kende tin sowieso bai bolbe bai sinta, bolbe bai repasa, bolbe bai wak wak e cosnan funciona pasobra tin ora pa por nan por bai tiki lihe pa ami. Ok, ok. Ja. Ja. Pero mi tin un pregunta pasobra por un momento Papo a Menciona Galationan 5 dieseis, anto papi papo a relacion'é ku Romanonan Romano, kuantu e ta pa. Romano 6 versikulo 12. Ok, danki. Sí. Juist. Tremendo. Ke mas? Promé ku nos bai klausurá, e minuutnan ta koriendo. Ta parse eigenlijk pabo ku e mensahe tabata duidelijk. Ja. Ku no a laga duda alguno. Ok, e tabata la drenta sinta, kisas e tin bai bezink. Ja, ja. Hende nan a komprondé. Anto e tabata duidelijk. E tabata duidelijk, nos ta konvensí ku e palabra ta esun ku ta konvensé e kurasonnan. E Spiritu Santu ta obra den e hende, segun hende ta skucha. Manera Romano tambe ta bisa, kon nan por kere? Right? Ja. Ah, si, si, ah, si evangelio no a wòrdu prediká, ken lo mi manda? Right? Si, si no, si no tin un predikador, e palabra no por yega. Ke men di awe, e mensahe yega. Ja, precies. Right? E mensahe yega te den bo kas via Zoom, via YouTube, via Facebook. El a drenta den bo kas i awor e, e, e spiritu awor A ke duna bo libertat. E ke duna ami libertat, papu libertat, kada un di boso e ke hasi liber. So kaminda e ta, kaminda e spiritu ta, ta ei tin libertat. Ke men awe ta tin libertat, papu, pa tur ku a skucha, kere, konfia den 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 Kristu, risibí di su hustisia, e hende wor por ta liber. Mi ta mira Alba aki nanan. Si, dal bai. Sí, ruman. Bo sa kiko mi no ta komprondé? Nos ta bibando den e último tempunan. Anto ta bai yega bin konfushon tokante kiko spiritu santu, si e ta eksistí òf e no ta, òf ta kiko ku e deidat ku tur kon ei. Mi ta den kos i mi ta bisa tantu tempu konosiendo e bèrdat, dikon tin ku bin tantu konfushon? Ata nos a haña e mensahe kla. Rumannan a trese e mensahe kla manera ta a base di e Palabra di Dios ku tur eseinan. No mester tin mas konfushon tokante di e e deidat ku tur eseinan. Mi ta haña ku e enemigu ta trahando hopi duru riba esaki. Anto si nos no ta studia e Palabra di Dios, nos ta bai tras di e kosnan aki. Ya, Sigur, ya, ya, ya. sigur. Anto Pablo tambe den su tempu el a bisa, Mi ta keda asombrá ku asina lihé boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di di Kristu pa un evangelio diferente. Juist, juist. Ke men di e dos Korintio diesshete, tres diesshete otro spliká ta un otro evangelio. Ya, presis. Wak, i no solamente den tempu di Pablo, Steven, pero laga nos trèk e bin un tiki mas patras den tempu di nos pioneronan. Den tempu di Hermana White, tabata tin un problema similar. Ya. Ya, nos tin por ehèmpel, durante di aña diesnuebe sero dos pa diesnuebe sero shete, nos tabata tin e krísis di John Harvey Kellogg, ku tabata un krísis eigenlijk ku tabata touch ku e ser Dios. Ya. Ya, ke men di, nos ta mira ku e e e bataya aki diabel a bringele durante di henter historia. Ya, i awe trobe nos ta pará na e mesun kaminda ei atrobe, ku e mesun e mesun kosnan, e mesun kasi bo por bisa e mesun siñansanan, ya. Anto yori bo tin ku puntra bo mes, dikon diabel ta pinpoint asina tantu riba e siñansa aki? Mester tin algu ku ta speshal kuné ku diabel ta. buska pa atak'ele, ya, òf a buska pa atak'ele durante di tur, pero tur e e e siglonan di e historia di e mundu aki. Juist, juist. Pues el a, el a, el a, mi ta kòrda wak e verso e kabes, pero ta bisa el a mantené nan prezu. Juist. Right? El a mantené nan prezu. Ke men esei ta e aim dje enemigu pa mantené hende prezu. Right? Mi ta kòrda wak esei a bini den mi mente, mi ta kue vers, pero e ke mantené e hende prezu di e kos. So si tin libertat den Cristo, e hende bira liber si apseptá evangelio. Sigur, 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 sigur. Pero no ta kumbiní e enemigu pa nos ta liber. Juist. Nos keda chomboká den meun piká sin haña libertat òf busk'é di un otro forma ku no ta e forma ku Beibel ta siña nos i ya nos ta kansansio e kos ta bira. Bo no ta keda kla? Sigur, sigur. Awor, promé ku nos sera, Pablo, Rumannan lo por a ripará ku nos no a usa komentario bíbliko adventista, nos no a usa Spirit di Profesia, Hermana White su bukinan, sitanan, e tabata gewoon puro Beibel. Keme esei ta djis pa nos por tambe bari un ratu for e mesa ku ta nan di òf ta bo religion ta siña asina òf ta hermana White su siñansa, pero nos a mira gewoon puru fo'i Scritura e liña kòrá ke ta kore gewoon dje evangelio, right? Anto e ora ei nos por mira ku hey, fanat Bijbel mes, henter e e e doktrina bíbliko evangelio nos por defendé ku Bijbel mes. Sigur, sigur. No tin mester di algu awor, kòrda bon, nos no ta bisa kitando, nan bisa komo pueblo di Dios e spiritu di profesia foi riba mesa, pero nos nos ta mustrando si ku e Bijbel mes, e Bijbel solamente ta sufisiente pa splika henter e koki. Juist, bo komo eso nos ta komprondé tin hende por dise no ta parti di e pueblo, I ta komprendibel ku nan lo puntra bon, ta ken ta hermana White? Ta ken ta eruditonan ku a skibi e e komentario bíbliko? I mi ta komprendé ku e pregunta ei por surgi i e i mi ta komprendé. Ta p'esei awe komprendiendo esei nos kohe Beibel so. Si mira ke men di awe ora ei Pablo nos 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 lo e ora ei lo no bai skucha despues ku a usa hermana White, sino Beibel so. Juist. Ja, ke men di esei e ta e ta un motivashon tambe pa tur hende ku ta skucha awe tardi, keridos, Beibel ta un buki basta riku. Juist. Ja, e ta, wak, Beibel ta sabiduria di Dios. Amen. Ja, ke men di mi ta spera ku awe nochi Hopi hende ku, laga nos bisa, a a a a a sintonisá, a a a a join ku e estudio aki, nan a nan a haña un motivashon pa nan por tuma nan Beibel i studi'el. Studi'el profundamente, studi'el ku orashon manera nos a bisa awor ei, pasobra e ta di vital importansia. Bo mes ta mira. Ya? Anto pa ora ku nos ta papia semper nos tin un asina Señor ta bisa den nos boka. Ya? Pasobra awe tardi mi por magina mi ku tantu via Zoom, via Facebook, via YouTube, hendenan ku a a a volge e studio aki, nan por a volge ke men di Hopi fásil pasobra e tabata un estudio kompletamente basá solamente riba e Skritura Santu. Tremendo, tremendo. Mas e vers ku nos por sera kuné, Kolosensenan kapítulo un djes tres. Ke mi a keda drai rond di dje, so mi sa ke ta ki banda. Ma ye, Kolosense un djes tres e ta bisa, Pasobra El a libra nos di e poder di skuridat i a transladá nos pa e reino di su Yu stimá, den kende nos tin redenshon, e pordon di pikánan. Ke mene enemigu no ke ko'i? Pa nos wòrdu transladá, sakeá for su reino, haña oportunidat, haña grasia, haña bida eterno den Kristu Hesus. Ke mene awor aki nos a sali fo'i su man, fo'i su gara. En tin, en tin grep riba nos, pasobra awor nos ta di Hesus. El a kumpra nos ku su sanger presioso. Dus awor nos por bisa, Chau, chau, diabel. Awor aki nos ta den man di Kristu. Pero nos tin un keridensia ei. Sigur, sigur. Pasobra e Beibel ta bisa e ta bin bèk, e ta bin wak su lugá ta bashí, i si e no haña nada ei den, e ta bin ku shete mas pió kuné. E ora ei e ta drenta tuma posishon i e estado dje hende ta bira pió ke tabata promé. Te men di mi rumannan, asina ku nos hasi e kas aki bashí dje enemigu, invitá Kristu pa drenta sena ku nos, Revelashon tres 20, e ta drenta, right, pa nos sena kuné i e ku nos. Anto versíkulo 21 ta mustra nos ku e ta bai duna nos e derecho pa, si nos a vense, pa sinta huntu kuné riba su trono, meskos ku e a vense i ta sintá huntu ku su Tata riba e trono. Ke men, esei ta e promesa awe, mi ruman stimá, pa klousurá kuné e libertat ku ami ku bo por tin den Kristu Hesus. Kaminda Señor ta e Spiritu, i kaminda e Spiritu ta, ei tin libertat. Kaminda e prinsipio vital ei ta wòrdu hañá, keridos. Ei e kos ta sinta. Ei e libertat ta. Kristu ta esun ku ta duna bida i libertat. Tremendo, Awe tremendo. tardi nos a presentá bo henter evangelio. In a nutshell. Oh ya, ta ta no sa kuantu ratu, pero tòg in a nutshell di henter e ko, di henter e Beibel. Pero bo ta mira ku bo mester tuma bo tempu ora bo ta studia Beibel, e ta e ta rekerí tempu. E ta rekerí pasenshi, e ta rekerí bo sa, disiplina, bo sa, i e ta rekerí direkshon di spiritu di Dios. Amen, tremendo, tremendo. Bueno, televidentenan, te un otro okashon, nos ta bai klausurá ku un palabra di orashon. Anto nos ta bin bèk den un otro okashon, ku nos sigui pluis uit, plama e pùzel aki. Ah, pasobra ta un pùzel di hopi pida. Anto yere nos tin un kabe forma e kuadro ku ya baña e parti kaba. Pero nos ta sigui dig deep den e parti di hustisia, ok, den e parti santifikashon, parti glorifikashon, pasobra ta importante, tur ta link bek ku loke Pablo a bisa den 2 Korintionan 3 17. Ok, laga nos tin un palabra di orashon, nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Señor, ku bo a guia nos durante di presentashon di e tema aki. Señor, e sabiduria ta bin di bo. Bo a bisa laga esun ku falta pidi. I awe, Señor, nos a resa promé nos a kuminsá, konfiando, Señor, ku ta abo ta bai dirigí henter e estudio aki. I basié. Basié den kurason di hendenan tambe, ba klara dudanan, Señor. Ta bo Spiritu Santu so por hasi esei, di guia nos den tur e bèrdat. I ta p'esei awe, Señor, nos ta konfia den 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 abo totalmente, den abo, den ter e deidat aki, Tata, Yu, Spiritu Santu, kon kada un di boso ta move den henter e plan di salbashon aki pa salba kada un di nos ku kere den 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 bo. Danki, Señor, bendishoná kada ruman ku a skucha, laga e mensahe aki wòrdu sigui ripití, e bon notisia aki sigui wòrdu ripití tur kaminda, pa asina e hende por konosé bo i konosé Dios, Kristu Hesus, kende bo a manda, ta bida eterno, manera bo palabra ta bisa den Juan 17, 3. Danki, Señor, benshoná Papu tambe den mi banda, su famia, di mi tambe. E programa ku sta Bista Profétiko ta presentá un seri di tema intitulá E Bèrdat Presente versus E Bèrdat Presioso ku orador Steven Cristina ta presentá ki Beibel, Spirit di Profesia komparando nan. Wak pa bo no pèrdè, nos ta den e último tempu, wak pa bo ta kla, no laga niun hende gaña bo. Mateo.